nè xu được trong phơi chỉ nè chả lái anh đang dừng chờ luôn này còn đây là cái gì chơi tới làm bay có mặt khác về video chú xong một con tour này tí đi cho Yusuf Mosai Yusuf Mosai bên Ahmad làm bay chạm tam là cả chai rồng lê nô chấm nè đang rồi có một thiên bản tài quạt cho luôn cái này còn được tập một bao mà sụp rồi dia ke mana asbah al ahli jam yuri dari sekarang dulu lah jalis mungkin jalis mati muskil lah dah muskil jalis kau giam dah muskil baik الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طبقة ترام نكون تجمبو الله سبحانه وتعالى نصلوات تجمبو نبي محمد صلى الله عليه وسلم يمسم قروب أستاذ خليل نيو مركز إسلامي Hai, sum kerop Dr. Halim, sum kerop Ustaz Uthman, hai neng Ustaz Ustaz Bahjung Tengah, dan min watamin nanti ni. Hai kasum telah menakun dal pun-pun, si sesan Ustaz Tengah, dan ban cemnai pewili, dan min amlai cerum, cemur kini yang dikenong, kamati Bahjung yang dikenong yub ni. Yang tengah kini, cina Islam, satu ban deng cibah tha, dikenong Islam, ke จุมรุ่นเอายื่นชนะอิสลามการนาทเวอไว้มวยคือตรายทเวอเจเลในขนมอันเดียสมุยเราสละสละละอิสลามบ้านอิปราสาทาอินนัลลอฮฺยูฮิบุมินัลอาบิดะอามิลาอิดะอามิลาอามะลันอายุตกินะฮูมินิทาปนะอัลลอฮฺสุบฮานะอัลลอฮฺสุลัยน์ขยมรวัตรงการนาควาทเวอไว้มวยคือทเวอเอาประกอบปีมินิทายื่นเตรียมเพียบเจเลในขนมตุงเวอให้นังกิจการเซมเซนเดลยิงทเว ถ้ายังต้องอ่านเนี่ยบ้านใดในขนมอันเดียสละบ้านอยู่ซาธาอินนามัลอามาลูบินนียัดมินิทาเปิดประกาศอามัลคืออัศรัยติดตามการเนียดการเนียดมินิทาจิกาตั้งเช็ดบุ๋มน้องกราวเปลเลยยังมีบุ๋มน้องคือยังตั้งเช็ดเพื่อเอาไว้มุ้ยนุชิการเนียดเจ้าการนายยึดเพื่อเอาไว้มุ้ยได้มีบุ๋มน้องเชื่อและหรือก็มีชันเตะเชื่อและจึงบัวตึงเวอร์ได้ยังเพื่อคืออาช่วยยิงเอาสมรัก กฎได้รบยิงบ้านได้ออกภาษาในขนมคุรานอัลลอฮฺสั่งละบ้านจิมรุนยิงชนะอิสลามเอาไอ้เมียนชันเตะคู่ยิงชนะอิสลามคือเตรียมเมียนชันเตะคู่ในขนมคารุนในรบยิงรุกลุ่มน้องทอมรบยิงชนะอิสลามมันทรมท้ายใจจิมเนี่ยในขนมดุนยาที่คือใจจิมเนี่ยแต่งในขนมดุนยาให้นั่งนึกไงอัคราชยิงชนะอิสลามเตรียมรู้เนื้อไอ้เมียนสุเพียมกุลแต่งในขนมดุนยาให้นั่งนึกไงอัคราช เจ้าโคลได้ยังตระได้คือมันเตรมท้ายดุนยาที่ผู้ดุนยานี่นั่งวินิอันตรายเพราะฉะนั้นว่ายังได้โคลได้เตรมแต่ดุนยาในเพศได้คนดุนยาตระวินิอันตรายเชิงยังนั่งปราชัยบทต่อไปดุนยาเชิงยังตระได้โคลได้ยังเอาไอ้ช่างไงไอ้รุ่ยพอดเอาแต่ดอลจำนวนมวยดอลยังเพศแต่ดอลโคลได้นู้คือยังมันปราชัยเทียบบทต่อไปโคลได้บ่ยัง จึงก็ได้จงคร้อยหรือว่ายังคือการิดาคาปินเชตบีอัลลอฮ์สุบฮานุตะเลให้การะอัลลอฮ์สุลาริดาปินเชตจึงบูยังยังนั่งตะตัวบ้านประกาศละอ้อแต่งในครั้งต้นเยอะให้นั่งนึกไงอัคราชในครั้งคุรานอัลลอฮ์สุลาบานิมตุลทาวาซาริอูอิลามักฟิรัติมิรับบิคุมวายันนัตินอัลดุฮัสสัมมาวะตุวัลอาร์อิดดัตลิลมุตตะกินอัลลอฮ์ประทานเจ้าผู้นะรุ่นร้อน วาซาริอูอิลามักฟิรัติมิรับบิคุมมินิทาเจ้าผู้นะรุ่นร้อนเถรอกาอภัยโทษปีมิชาหรือว่าผู้นะให้ดึงทางสู้ได้ตัดตึงหรือว่าเบี้ยคือเมตยังผ่านได้ได้เกตเตรียมสำหรับเนี่ยระกาบคล้ายใจจิมบุอัลลอฮ์สุบฮานุตะเลในขณะอายะนี้อัลลอฮ์มาตัดเสียก็ท่าในขณะอายะนี้คือในขณะจิมนามกาจึงอัลบังฮานเนี่ยอายะนี้คือจิมรุ่นอายะยังชนะอิสลามคือเตรียมเมียนชันเตะเมียนบ่มนอง ให้ฉันเตะรบยิงคือเตะแต่กูเตะแต่กูในขณะอย่างนี้อัลลอฮ์สุลัยจุมรุ่นยิงรุ่นร้อนมันเตรมตายปลาอ่อยยิงเตะเราคาไปโตปีอัลลอฮ์สุลัยที่ปลาอ่อยรุ่นร้อนอ่อยรุ่นเรียกเพื่ออย่างไม่อ่อยเลื่อนอ่อยตะตัวบ้านคาไปโตปีอัลลอฮ์สุบานตะเลอ่อยบานเลื่อนจะยิงเป๊ะคลาคางีในขณะดุนยาบอยยิงในคลาก็ทากรไอสมรัดบ้านได้คางีหนึ่งปัตย์ชุนกาคางีตะเกิดเฟือมาปรักกัดเฟือปีไงเอวเตห์
chân lại nhé dương khinh tha ca nghe rồi bà con tây ban sầm rác bà ta ở xứ miền bắc sơn đập phim là o thì đời xa ca sầm rác cứ dứt về chân chỉ buộc bà ca là o tương lai cứ dương tây phơi vi ở bàn lườn đó những cái đó mà để môi đá đã rớt lọt bàn chè bà ta bà thì ru bil ai ma li sai li ha phật sa ta côn phi chân có khi cho lây lì muslim mình đi tha chiêu phụ nữ ru rón để cái đó ca phơi nữa ama sa lại rút tha được phép khang mốc nữa miền phi chân à đôi chỉ này khá này phê đi trời chân dương trên đại Islam dương phơi với muối cứ trời ru rón để cái đó cách cá đã dương trong phơi dương trời cầm nát cố đại trời miền chân thế bìa với đã dương trong phơi hai ru rón công phần diệp phê ru ca phần diệp phê cứ chun cá ai phơi dương bắt bom ở cá chun cá dương mình ai sầm lại cách cá nộp bán đứa có chun cá sầm lại bán phần tai dương mình sầm lại bán là o prasanu thì hai ở quay là dương tre prakut bị chen phát bạc cát nên không cá ru nơi được bao nhiêu nên không tồn nhớ cứ prakut bị chen lơ praka là o đại nam phal ở dương chi am mặt tại nơi không Quran Allah sầm lại chủng rồi nhà dương prakut bị chen đã bay akhirat đã bay cô đai trong cao được bao nhiêu ประกฏประเชนดำไปเอาไว้มวยดำมีดำไล่บมพอดพระธาตุนยาต่างมูลบางยังย่อตรอกสมักนองตุนยาตือติงสุรเกะบานปนะคืออัดบานมากระไรบิสุรเกะรบอัลลอฮ์สุบฮานุตะลาตีรุสลับบานยุสานในขนมเดชมวยท่าและมอดีเอาเสาเทนฟิลจันนะใครรู้มินาตุนยาว่ามาฟีฮะมินิท่ากรันตะกลายดาบพอดมวยในขนมสุรเกะละอ้อจึงตุนยาหนึ่งเอาไว้ดำมีดในขนมตุนยาเจียงเตรมีนโกลได้อ้อยคู่hai bậc cốt bậc trên kia là mấy cốt đáy đại cua nụ dương tây miến cốt đáy được bao dương ai cua và nên trong Quran Allah ban chỉ đáp thác và phi đa li cơ phật gia tana phật sư mu tana phi sun mình thấy này trong panhanu cho nét đa bậc cốt bậc trên tương lai nét đa bậc long bậc năng tương lai cứ bậc long bậc năng kia là panhanu nên trong Quran Allah sơn la ở pra dương ai bậc cốt bậc trên là trong sự vật dunya thì và tại pra dương ai bậc cốt bậc trên là cô đau đau thông thê một phút cô đau là thông thê một phút cứ akhirat Hassan al-Basri rahimahullah các bạn biết sao thà إذا رأيت الرجل ينافسك في الدنيا فنافسه في الآخرة mình thà cái na nè khơi bảo mình nè là cọt bậc cốt bậc trên chỉ mới nè lời bậc cao dunya cho nè bậc cốt bậc trên chỉ mới cọt vĩnh lời bậc cao akhirat mình thà lời amal sa lại trước khi niệm dương chỉ nè đau riêng sốt không niêm dương chi sa đại dương của phong tái xoay đâu chỉ bên này vị trí dương nơi tí ní cái dương tây miền cô lộng non chia lệ muốn dương mà đau tí ní cái dương miền ca sầm ra chật dương miền ca tăng chật su tha ta dương mau tí ní làm bậy ấy lộng non sầm khăn là bao dương nơi tí ní cứ xoay đâu chỉ bên này vị trí chỉ khi thà nè nơi khẳng cai kê bà long không sụp cúng nơi khla cọt bà con mồ rơ bò rơ si nơi khla cọt phơi cá và tái cách ca sầm khăn là bao dương chia sa nơi khăn ông vay được bao nhiêu ní cứ ca riêng sốt hai dương tới chùm rốn tức chất dương phơi dương ná ở miền chân tệ của nơi khăn ông ca riêng sốt được bao nhiêu và sân bao dương nơi tí ní hai dương miền cô ông non chia lẽ ông phi tí còn lại là dương cổng phong tại nơi ní nè khá khót đào mong hộ bài đào mong xùm ra đào mong riêng căn xùm phơi mau xà lá và ta ở miền cô đang thì chân khót một cất hạ ta khót ngay ní hai nước ngày em sầm mình khóc nề rồi ắt ta nói chuyện này với chị ta tuôn đã bờ điên cọt kêu đã bờ điên cọt không ngày đi cọt chạp bàn này kia hai chấm nói nha đã cọt miếng cá quá khát chắc bọc cọt miếng cô đại chị lẽ thế về với ly pi một ngày tới một ngày bọc cọt nắng para chạy cọt chặt chay miệng bàn là o thì và ta bọc cọt miếng cô đại chị lẽ sầm rap luôn ai cứ cọt đầm bay sầm rap cô đại cọt đầm miếng cùng rong chị lẽ đầm bay tới đó cô đại để cọt trong bàn chế giới miền cô đai được bao nhiêu ta dương nơi tí này làm bậy ấy hai chọc vì tí cả lại ni dương tới na tiệt dương tới đã cô đai ở ban chỉ bàn lo chế mình dương còn ba giờ cô đai thống mà chỉ cô đai tôi dương sùng rách chia phần trăm cho năm chia phần trăm khai chia phần trăm sắp đa chia phần trăm ngày bao nhiêu chế dương chỉ đại sáng cứ chấm bài tới tai miền cô đai chia lệ chế nước không chấm nào mà đa cả ta đai chấm rồi dương ai miễn chân thế nên không cao riêng sốt nên khá có thà về khá cực chơi chơi ông không cao riêng riêng tới nơi tí ní mặt ngay tôi mặt ngay mặt chân nam ở khơi bàn ấy phóng
ជាការមិត្តភ័ក្ដិនៅខាងក្រៅធ្វើការរោងចក្រអ្នកខ្លះទៅម៉ាឡេម្ចាស់ឆ្នាំ២ឆ្នាំមកវិញគេមានលុយទិញម៉ូតូមានលុយទិញផ្ទះហើយយើងនៅដដែលសួរថាគោលបំណងដែលយើងនៅទីនេះដើម្បីអីគោលបំណងយើងគឺខ្ពស់ជាងអ្វីដែលគេកំពុងតែធ្វើនៅខាងក្រៅយើងកំពុងតែស្វែងរកចំណេះវិជ្ជាអញ្ចឹងយើងថាយើងត្រូវដឹងថាចំណេះវិជ្ជានេះគឺសំខាន់ ในขนมตุนเยอะจำนวนวิเชียคือมีสระสำคัญของพอดให้ขนมจำนวนมาได้กับตาได้จุ่มรุ่นยืงเอาเมียนตึกชัดในขนมกาบุ๋มเป็นในตัวในตีนี้คือยืงเติร์ดดังปีเพียบสำคัญในจำนวนวิเชียบางยืงดังปีดำไล่หรือบ่วีนู้วีนั่งจุ่มรุ่นตึกชัดยืงเอาคัดคอมสไปดอกวีประสานมาในคลาสก็จัดตกจำนวนวิเชียนี้ท่าเชียวไว้มวยได้เป็นดำไล่จะก็ในตีนี้ก็คำเปล่งปลายเป็นโซ่ตี บรรดาบกัดยลปีดำไลในจำนวนวิเชียคือกอดนั่งขัดคอมเรียนโสดกอดนั่งขัดคอมเรียนโสดรู้กอดยลท่าเอาไว้แต่กอดกลมปงตายสไปดอกนี่คือชีเอาไว้มวยแต่มีดำไลให้ในขนมจำนวนบรรดากัตตาได้ไปเชื่อปีดำไลในวิเชียวิเชียในจำนวนวิเชียคือฮุกคมยิ่งชนะอิสลามแต่ดังท่าตาการเรียนโสดในฮุกคมวิญญาณดื่มได้ในขนมศาสนาอิสลามสลับอาหมิบซาในขนมอเดสมุยท่าตอนละบุลอิลมีฟารีดอตุนอัลละคุลิมุสลิม มินิทากาสไฟโรอิลมูกาสไฟโรจำนวนวิเชียนี่ชีฟาร์ดูชีกตาบกเกจเลยในอิสลามครบรูปจึงยืงหนึ่งเพลงดังทวีชีกตาบกเกจน้ำสุดขอบคุณสลามอะลัยกุมมาลิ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 ก
ក៏ត្រាចំណុចដែលទួនទៅពីក៏បានលើកឡើងហើយនៅចុងកម្មវិធីយើងមានសំណួរអញ្ចឹងមិនទួនប្រកាសមិនថាមានសំណួរបាទមានសំណួរទួនអ្នកសួរក៏មិនថាឥឡូវនេះយើងអ្នកដែលឆ្លើយត្រូវសំណួរនឹងមានរង្វាន់សម្រាប់អាជាលុយដែរមិនមែនជាតូឡានទេជាលុយអញ្ចឹងទេយើងក៏ត្រាប្រសិនបើមានសំណួរទួនសួរទៅឆ្លើយត្រូវចង់បានរង្វាន់ចង់បានចុងកម្មវិធីមានសំណួរណាអញ្ចឹងទេយើងក៏ត្រាជាយើងក៏ត្រាដើម្បីដល់ទួនយើងទៅពីបាន និយាយបានលើកឡើងហើយបង្កប់ប៉ុណ្ណាអតិចាំយើងអាចឆ្លើយសំណួរបានណាទៅចង់មកតែរង្វាន់មិនមែនចំណានទេសម្រាប់ជំនួយណាសកលកៃរ៉ាចឹងយើងបន្តទៀតទី1គឺយើងត្រូវដឹងពីហុគមនៃការរៀនសូត្រនៅពេលដែលយើងដឹងថាវាជាវយ្យមានន័យថាកតាបកិច្ចនេះកាលណាយើងចោលគឺយើងមានបាបកម្មអញ្ចឹងយើងចាំបាច់ត្រូវតែរៀនសូត្រយើងជាអ្នកស្លាមគឺចាំបាច់ត្រូវតែរៀនសូត្រ ទី2យើងត្រូវដឹងពីតម្លៃនៃចំណេះវិជ្ជាដើម្បីឲ្យយើងកាន់តែមានឆន្ទៈមោះមុតនៅក្នុងការរៀនសូត្រយើងត្រូវដឹងពីតម្លៃរបស់វានៅក្នុង ការរៀនសូត្រអញ្ចឹងកាលនេះគឺយើងចាំបាច់ត្រូវតែរៀនសូត្រហើយនៅក្នុងអធិស្មរបស់រាសូលបានមានសាសថាមិនសាលកាតរីកាន់យលតមីស៊ូហ្វីហ៊ីអ៊ីលមិនសាហលឡោះលហូប៊ីតរីកាន់អ៊ីលលជនណាមានន័យថាបុគ្គលណាដែលគាត់ដើរតាមផ្លូវមួយស្វែងរកអ៊ីលមូស្វែងរកចំណេះវិជ្ជាអល់ឡោះស្លាមនឹងសម្រួលដល់គាត់នៅផ្លូវមួយទៅកាន់សូរ្យាអល់ឡោះស៊ុបហានូតាឡាវ៉ៃណលម៉ាឡាអ៊ីកាតាឡាតដូអ៊ីជនីហាទីហាលីតាលីបិលអ
Sum rap, net đã spy rock, chim nèo chia, hai vi rido, vi pinch chất chim bù, away dial, got phu. Olima, hadith got bao bao sài, at the nine pi, ti mua got her, anh malai cat. The pet that kern take a line, spy rock, chim nèo chia, ki got a dang slap rock vi, some kang nơ lu. Chu room, nekanong, a line dial, resort, hai mu tiết, olima slam clack at her, olima adith clack about sài, tak no lak, and at jet sign. Ku malai cat, ku tra dang slap, chu room, nekan crown, nít time along. Chương này cứ ắt từ này đến hadith hay rasulullah am chép rap tha wa innal alima la yastaghfiru lahum man fis samawati wa man fil ard hatta al hitan fil ma min tha nea dal alam nea da mi chumna dang away away tang oh da ne le meik ning phan dai cứ som bi allah subhanahu ay phai to ay kot som bai ta trai ne knong samot hay nang tha ta makhlok chran yang na som bi allah subhanahu ay phai to ay kot ta kot min kittiyuh yang na nơi khả nạp phê là miên mà lại cát, khả nạp phê là miên
មកលោកជាច្រើនសំបីតត្រីនៅក្នុងសមុទ្រក៏សំបីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាឲ្យគាត់ដែរហើយរសឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាវ៉ហ្វុកលុលអាលីមីអាលអាប៊ីឌីក៏ហ្វុកលុលកមរអាលាសៃឌីលកវ៉ាគីបមានន័យថាលក្ខណៈពិសេសរបស់អ្នកដែលអាលឹមលើអ្នកដែលធ្វើអ៊ីបាដាតដែលគ្មានចំណេះដឹងគឺប្រៀបដូចជាលក្ខណៈពិសេសនៃប្រជាជនលើភពទាំងឡាយ ວ່າອິນນະອຸລາມາວາຣະຊາຕຸນອັນບິຍາອະຣສຸລາບຈະປາບຖ້າອຸລາມາຄືຊິນະດາຕຕູລມໍລະດອກອັນປີບັນດາອັນປີບັນດານະບີນະບີຕັ້ງຫຼາຍປະສົບຕັ້ງຫຼາຍເພດາຕຕູລມໍລະນະພຽບອັດມີປະສົບຕົກຕອບສົມບັດຊິມໍລະດອກທີ່ຕອບສົມບັດຕ່າງອ້ອຄືໂຈລໃຕ້ຂະໜົງ 바이ទៅជាអ្នកដែលមានកិត្តិយសទទួលបានមរតកពីបណ្ដានាប៊ីហើយនៅក្នុងកូរ៉ានអល់ឡោះសុលឡាអត់បានប្រើនាប៊ីឲ្យសុំទ្រព្យសម្បត្តិពីអល់ឡោះសុលឡាឬសុំអ្វីមួយជាប្រការដុនយ៉ាពីអល់ឡោះសុលឡានោះទេប៉ុន្តែអល់ឡោះសុលឡាប្រើឲ្យនាប៊ីសុំពីអល់ឡោះសុលឡានៅចំណេះដឹងអល់ឡោះបានបញ្ជាក់ប្រាប់នៅក្នុងកូរ៉ានថាវ៉ាគុលរ៉ាប៊ីស៊ីឌនីអ៊ីលម៉ាមានន័យថាចូលអ្នកពលថាអល់ឡោះជាម្ចាស់សុំបន្
Nabi ba rum lek ne khrong ade tha ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu aw alim aw aliman aw muta'alliman mini tha dunya ke trou bona sa របស់ Allah subhanahu wa ta'ala hai away de khrong dunya ko trou bona sa dai lek lai te ka zikiet te chbu Allah subhanahu wa ta'ala hai ning away de Allah ridha pein chat hai ning neak dal alam ning neak dal rian sot neak dal bong rian ke ning neak dal rian chang ruh ne khrong dunya bà dương mình men chỉ nè đal alam thì dương trời phơi chỉ nè đại điện sột dương có thật để khả năng phê là ở xa đại bà dương là ngôn hay mà điên tiết là như cứ bao nhiêu và sân bà dương bà đau ai khôn ai là ngôn vì một chín năm tới một chín năm dương ai là ngôn nơi ngay nè bà tay chín năm cao nơi tại là ngôn tiết đáp chín năm cao nơi tại là ngôn tiết là như cứ trời bị đất mới khôn này ruột thà ca ruột để khả năng tồn giờ đam bay kịch phát làm phê bản đa xa cứ chạm bay trời phơi khôn ai khai chỉ nè alam rồi còn nè đal rin sốt nè alam rin có nè đal rin sốt hai dương trời đăng tha chấm nay đăng cứ lời cùng bùa dương theo nơi không tồn giả hai đăng nơi khai akhirat nơi không Quran Allah sallallahu alaihi wasallam chia prata yarfa illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat mini tha Allah sallallahu alaihi wasallam cứ lời đâm ca nè đal miên iman nơi phù nè hai đăng nè đal trời kế đal chấm nay đăng ái nơi thana cùng bùa hai đứa này khai tha ta mà dạ chấm nay đăng cứ lời cùng bùa mà cha rồi bảo vệ chấm nay đăng cứ lời cùng bùa mà cha rồi bảo vệ nếu không chấm nào mà đa cả ta là chấm rồi nhưng ai miết thực chất nếu không cao liên sốt nhưng tới đăng thà nếu pe là nhưng chấm nay pe liên sốt pe nô cứ là o pra sai chiến nhưng thuê bà đắt sơn đất tầng o mình thà không thì dạ pe mũi máu đại bậc cô mà nãy cọt rụng lực mê liên ô thì họ rồi có cọt liên sốt nơi sala mà nãy tiết cọt nơi coi sốt Quran rồi có mà nãy tiết cọt nơi treo sầm giang sơn đất vì nè nâng nè đã liên sốt cứ là o và sai chiến rồi mà Islam có chặt tục thà ca liên sốt nấy cứ là o và sai chiến ở mao sơn đất tầng o imam an nawawi rahimahullah nè khănong script đam nè kitab al majmu có ba mươi chapter tha wal hasil annahum muttafiqun ala an al istighal bil al afdal min istighal bi nawafil al sawm wa salat wa tasbih wa nahwa dhalik min tha chia sẻ khá cứ Allah mak ban ai ke phiep khnia tha ka ravol nang ka rian sot nang chimnae dang keu lo chieng ka ravol khnom ka thveu ibadat sunnat do chi buah do chi salat do chi tasbih hai nang amal phsep phsei tiet mini tha khnom pe da jeung rian sot jeung trou mien aram sabai ri riei tha jeung kompong ta thveu ibadat tei chmuoh Allah subhanahu wa ta'ala hai pe da jeung rian sot nih keu lo prasae chieng mneak tiet da kot kompong tae thveu neu amal sunnat su tha neak kla kot sala sunat 2 mong ko min ka lomba ot min ka lomba 4 mong min ka lomba ot min ka lomba jeung pe kla jeung koy rian 4 mong chue ka phlech khluon mo phlet pru tha jeung aich kamraek ban pe kla jeung aich suo tuon ban jeung aich cheo aich koy ban patae tetem no nuh yeu mich phol bon ro vi keu min lakana thom theng chieng bokol mneak tiet da kot cheo sala sunat mul hai samkhan jeung khoeng tha mich neak da sala sunat phol bon samrap tae kot tae neak rian sot chneak dang da kot tatul ban keu phol bon keu ban te dal manuh tu tae chea ka kot rian ban chea dang avai muoy kot sop sai bato krao pe kot slap chneak dang ni neu trou ban sop sai
quát nơi tự thua bán phật bốn vị Allah subhanahu taala chương này chi lẽ cái nạp visa đã thuê ao nẹt đại miền chấm nay đắng nẹt đại chấm nay pe nơi khánh ca riêng sốt cứ là ao visa chiến ca chấm nay pe nơi khánh ca thuê amal sunat hai riêng tre đắng tha chấm nay đắng này là ao chiến trop sấm bát là ao chiến nẹt mat dunya chi tràn là ao chiến trop sấm bát nẹt mat dunya chi tràn Ibn Qayyim rahimahullah có ban thuê ca priệp thiệp ra viên chấm nay đắng chỉ mua nương trop sấm bát có ban một chế Prat nơi khả năng và xa bà khót đặc nhau mình chẳng bạch rùm lực chi bà xa Ả Rập thế đồng ý dọc chùm nânh bê khá bà xa bê bà lì dân khá có thay chùm nãy đấng chi mọt đọ rà bà bà nà nà bì chân chùm nãy chi là khả nạ bì xa chùm nãy đấng chi mọt đọ rà bà nà bì chân nãy đang tụt bàn chùm nãy đấng mình thay khó tụt bàn mọt đọ bì bà nà nà bì hai chùm nãy trọp xâm bát chi thông bà đá chi mọt đọ rà bà nà đá miền ẩm nô đấy không tồn nhà chỉ tu tới nè đặt miền trop chán chưa cả trop cốt ai chỉ mua là hết đặt phơi cốt miền ẩm nô và tại phía chán cứ san phía bài nông miền nè khá đặt cốt thật được không san phía là ở xã tôi chỉ cốt bàn trop và tại chỉ tu tới cứ nè đặt tu bàn trop phía chán cứ trop bạc cốt ai chỉ sờ bắp nằm cốt miền ẩm nô hai cốt ha chấm nay vị chia cứ cà phê mà cha hả bảo vì chấm nay cà phê ta nè không tồn nhà nữa khai rác chấm nay trọp sầm bát với nhiều mấy trời ca mà cha ca pì chứ chấm nay vị chia ca pì dương chấm nay trọp sầm bát cứ trời ca dương ca pì hai chấm nay vị chia vị sa cứ chấm nay vị chia đàm miên bảy giáo chấm nay đăng khang sở rõ Allah swt mình phát đạo ao thế lực lên tại nẹt đã sa lê nẹt đã cao khai thấy chấm bu Allah swt chấm nay trọp sầm bát Allah phát đạo ao thằng ao thằng manu lo ao thằng manu akra thằng nẹt miên iman thằng nẹt ca pì Allah phát đạo ao thằng ao chấm nay vị chia đàm miên bảy giáo Allah swt mình phát đạo ao thế lực lên tại nè đá Allah sờ lại những lái thằng nè đá sờ lại hai chấm nay đứng nửa phe đại dương Praprachan dương can tái can chấm nay trong sấm bát phe đại Praprachan như mấy vi can tái thôi chưa vi can đã thôi chưa trước chấm nay vị chia cứ chui dương nơi không ca vị địch chay lơ pan hàm xem xỉn chấm nay trong sấm bát cứ mân đội trong thì thân đại cao ca vị địch chay thân đại cao ca vị địch chay sấm bay tại phía chấm nay đứng trong sự mát cứ trời ca vì đi chạy bí chấm nay đằng chấm nay đằng cứ chỉ nãy đại vì đi chạy để phê đại miến panh hà xem xem cả làng hai đại chân này chia sực đây sực hai mươi chấm nón đại bình che bí lẽ cái nãy bị sai này chấm nay đằng hai nơi khánh ông chấm nam mà đa cả ta đại chấm rương dương ở miền chân thế nơi khánh ca điên sốt cứ dương trời chia rêu vị thi sa trâm trời nơi khánh ca điên sốt nãy đại chia rêu vị thi sa khâu thôi có thôn tròn thôi có bắt bóng chân thế nơi khánh ca điên sốt nơi khánh ca tha hai đại bàn chỉ có prang khang và ta có nơi ta riêng thật lẽ bằng khăn nơi ta riêng ọt chơi cái này chúng ta có trái vị nất mơ thật ta vị thị xác và ta bị khlas tới chú vụ Allah subhanahu ta lỡ ta bị ca xong đồ á tới chú vụ Allah subhanahu ta lỡ có trái thuốc nơi sở bậc chú ca vị thị xác là có riêng ọt tâm trái thị nơi khá có riêng an tổn tinh sốt nơi khá có riêng bảo vị thị xác từ đây từ đây chứ cái này có trái vô ta lọc từ đầu cru bỏ có từ đầu tu bỏ có đầm ấy xong ca chú ngôn bằng hành thật ta miền vị thị ấy đã xùm rô là ca riêng sốt bỏ có nơi khá bằng chúng ta có riêng nét làm lực mới riêng bay máu mà nét thiết có lực tại cả làm máu hay nét đa làm lực cả làm máu còn ai vô bàn là o chiếc ai trong cha bàn là o chiếc chắc cả para vị thị sát kho nơi không ca riêng sốt có ai chia sở vật nôm ai có bắt bóng chân tế nơi không ca riêng sốt đại nơi không ca riêng sốt và có đại hai nơi không chụp nào vị thị sát nơi ca riêng sốt cứ có tự đấng bị ở quay đại sủng khan một phật ở quay đại sủng khan thân nơi không đáp bằng toa những tới para vị thị sát cha nơi không ca riêng sốt có para vị thị sát từ đây miền Bắc là dương riêng đại an, Bắc là dương rụm lực, miền Bắc là dương đạp, miền Bắc là dương mờ, miền Bắc là dương an vọt, dương phàm vị thị sa, chấm rồi hai chữ rơ phê vỉa xong sọp, như khi ta đã khai được sao bà rong lời ca điên sốt phê, có chương cao mà ngay qua là nghe những cây mơ tại miền riêng ở trên trên nào sọ, số tha ta nên chỉ vị thị là o riêng mình, nếu bây là có prang khang hay ọt tóc khô các bà có ở sầm ra vinh khla, số tha ta san phê như vậy đôi kê rụm lực ông biết cái sao mũi bà rong mà nè đã có cặp chớ như khi tha có chỉ nè xin chân ôl kê cặp chớ ngay là bốn có ai cặp bàn bốn đập đám ngay thì pí cho mà nơi bốn phạm đám có prăng ở hiện sử ra thế ngay thì bấy nơi pí bấy đám ngay thì bốn mà đám có cắt ở trong bàn phong sử bấy tầm mà đám cái số có tha hai đây bàn chì là tập hôn bà có thôi châu chừng có tha có prăng chứ ngay khẳng đám tiệt bàn tay mà đang tha hai đây cái số có tham miên sầm liên của bất ớt có ớt phóng khai khát phê đâm bây sầm liên của bất có khom cạp là hột
chúng chấm nói như cứ thôi có khát bằng chương dương khu có ba ba dương miên của mình được phê thì dương phải chôn chấm nói đắng hay mình tốt ở vì riệp trong nên không khu có ba khá chương dương nên chưa bắt tay nó bảy hà nên chưa nên khá ai error nên không cài riêng sốt bạc cọt chương dương tới miên phê với liên lồng hai dương riêng dương miên mang riêng thì miên phê lồng hai khá phê là dương lồng hai chỉ phê là khu có ba ba dương riệp trong à chấm nói đắng à tên ở đây để miên để không viên chương cài mà dương riêng to tiền chương dương tới miên ការផ្លាស់ប្ដូរបែបនេះទោះជាការបារម្ភយ៉ាងណាក៏ដោយហើយនៅក្រៅរិសាការបារម្ភពេកពិសេសពេលប្រឡងជាតិមកដល់ខំរៀនជាការយប់ទៅភ្លឺព្រឹកឡើងស្អែកឈឺទៅប្រឡងឯងពិសេសប្រឡងបាក់ដប់អីឧទាហរណ៍អ្នកខ្លះភ័យពេកមកប្រឹងមកយកនោះដាច់យប់ដល់ពេលស្អែកឈឺខួរក្បាលគាត់វល់ទាំងអស់ចំណេះដឹងមួយឆ្នាំគាត់ខ្លួនឯងជាអ្នកបំផ្លាញនៅក្នុងយប់នោះអញ្ចឹងគាត់ត្រូវមានពេលសម្រាប់ត្រូវមានពេលសម្រាប់ជាការរៀនគ
nè nè để giờ chúng nè đứng mặt đông tại mặt đông về đặt bát tới với cứ bát mặt đông chẳng chứ còn dương tri giờ tám lủng đập dương tri giờ tám lủng đập hai đứa con cá riêng sốt về để riêng sốt cứ tới promo đông ai cả xa mình thay ai cả xa mình thay tại tàu nó sầm lên mình thay tại tàu nó sụp hơi mình thay tại tàu nó kịch táp mình thay tại tàu nó quay thì à quay đặt tại tàu nó chúng nè đứng mà dương cứ riêng mình trâm tại riêng thì crew giờ để không xả la thế khăn cay có tới riêng này mình trâm tại riêng thì crew đã bị riêng dương thế crew khăn cay có dương tới riêng này chân ca plap đồ vị thị xa nó vì thưa ở dương cứ mình thôi tròn để không cá riêng sốt vì mình thưa ở dương thôi tròn để không cá riêng sốt hai chấm nói sầm khăn đây chấm rồi dương ai miên chân thẹ mua mốt để không cá riêng sốt cứ sai cục nẹt đá miên chân thẹ mua mốt để không cá riêng sốt sai cục mà nơi đá cho chết riêng nếu bây giờ sai cục nẹt đã riêng nhưng mà những khi con căn sụp hơi những khi con mờ mê riêng những khi con xua tuôn xua cứ những con trong thưa đôi nhúc đôi quạt này và ta phải sai cục mà nơi chết dương nó chết tam quạt vì sao nó không thấy thầm ấy المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل من يتا منو គឺ ថត នៅ លើ សាសនា មិត្ត សម្លាញ់ របស់ គាត់ ហើយ ដូច្នេះ ចូល ពិនិត្យ មើល ថា តើ នរណា ដែល គាត់ ត្រូវ យក មក ធ្វើ ជា មិត្ត សម្លាញ់ អញ្ចឹង មនុស្ស ថត នៅ លើ ទម្លាប់ دين កន្លែង នេះ គឺ ឧលមា ហាឌីស ក៏ បាន បកស្រាយ ថា អាដ المرء على عادتي اخي المرء على عادتي صديقي អញ្ចឹង កាល ណា គាត់ សាប គប់ អ្នក ខ្ជិល រៀន chúng con nên tập tu là thì phải vì mất thẻ và con đã chưa riêng chương sai cốt nợ đã riêng nợ đã không prang con có miễn chặt thẻ nên không cá nên không cá riêng số đại nên không cá riêng số đại hai nên không chấm nào mà đa cả ta đã chấm riêng con ai miễn chặt thẻ nên không cá riêng số đại cứ an ở vua tham chấm nợ đắng đã còn miễn nếu bây giờ riêng số ban chấm nợ đắng thay an ở vua cứ chấm nợ đắng đã có miễn cá an ở vua đi nghe đừng bật bằng tai chấm nợ đắng đã sao chưa chỉ mua đừng cá an ở vua cứ vì ai nơi chỉ mua dương dù cá ăn ở vót đấy cứ đôi chia chấm nón này chóng chấm lại đắng rồi bao dương được chưa nào đôi chia chấm nón này chóng chấm lại đắng rồi bao dương được chưa nào đã hai đứa chia dương mình tới riêng tại trip đây đấy cứ sạp shop chỉ mua nắng cá ăn ở vót hai chấm nón chấm khăn đại ai để xa chăn thẹn dương không cari sốt mình ai nơi này không cari sốt cứ bỏ băng chảo và cá mạ xiết bỏ băng chảo và cá đu sa và cá đã là số là ham khoát nơi không Quran Allah Prophet Muhammad وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ ជើ ពូ អ្នក កោត ខ្លាច ទៅ ជាមួយ អល់ឡោះ សម្លា នោះ អល់ឡោះ នឹង បង្រៀន ពូ អ្នក ចឹង ចង់ ទទួល បាន ចំណេះ ដឹង ដែល មាន ប្រយោជន៍ អ្នក ខ្លះ គាត់ នៅ ធ្វើ ឌូសា រាល់ ថ្ងៃ មើល បកា ហារ៉ាម គាត់ ហូប ចុក បកា ហារ៉ាម និយាយ ស្តី ហារ៉ាម អល់ឡោះ សម្លា មិន ផ្ដាល់ មនុស្ស ឲ្យ គាត់ ទេ អល់ឡោះ សម្លា មិន ផ្ដាល់ ឲ្យ គាត់ ទេ ចំណេះ ដឹង ដែល មាន មនុស្ស នោះ អ៊ីម៉ាម ស្យ៉ាហ្វអ៊ី រ៉ៃម៉ាឡា មាន សេចក្តី រីកា មួយ ដែល គាត់ បាន បញ្ជាក់ ប្រាប់ ថា ស្យ៉ាកូ អ៊ីឡា វ៉ាកី សុហ្វឌី فارشدني الى ترك المعاصي واخبرني بان العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي ចឹងគាត់ថា ខ្ញុំ បាន រអ៊ូរទាំ ប្រវគ្គា អំពី ការ ធ្លាក់ ចុះ ការ ខ្សោយ នៃ ការ ចង់ ចាំ របស់ ខ្ញុំ នៅ ពេល នោះ គាត់ បាន ណែ នាំ ខ្ញុំ ឲ្យ បោះ បង់ ចោល មកសៀត បកា ឌូសា ហើយ គាត់ ប្រាប់ ខ្ញុំ ថា ចំណេះ វិជ្ជា នេះ គឺ ជា ពន្លឺ ហើយ ពន្លឺ របស់ អល់ឡោះ សូឡា មិន ចងល់ បង្ហាញ ឲ្យ ទេ ចំពោះ អ្នក ដែល សាង បាបកម្ម នូរុល្លោះ ឡា យូដា លីអាសិន ពន្លឺ របស់ អល់ឡោះ សូឡា គឺ មិន ចងល់ បង្ហាញ ឲ្យ ទេ គឺ ចំពោះ អ្នក ដែល គាត់ សាង បាបកម្ម ហើយ អាលី បិន អឿញ វ៉ាកៀ រាល់ គិតាប ដែល នៅ ក្នុង ដៃ របស់ គាត់ គឺ គាត់ សត្វ ចាំ ទាំង អស់ មាន ន័យ ថា គិតាប អី ក៏ ដោយ ឲ្យ តែ គាត់ ទទួល បាន គាត់ បើក អាន គឺ គាត់ សត្វ ចាំ ទាំង អស់ ហើយ គាត់ សួរ ថា គាត់ បាន ធ្វើ នៅ មូល ហេតុ អី ដែល ធ្វើ ឲ្យ ការ ចង ចាំ របស់ គាត់ មាន លក្ខណៈ ខ្ពស់ បែប នោះ គាត់ បាន ឆ្លើយ ថា តរគុល មាអាស៊ី មាន ន័យ ថា ការ បោះបង់ ប្រការ ឌូសា
chân dương trong riêng phụ cái trong riêng phơi dương nào ở ca trong trăm bò dương ban pu ban lo ban lươn rẽ xa ban yếu cứ chào praka mạo suyệt chào praka đã Allah subhanahu wa taala ham khoát hay nếu không chúng nào mà đang cả ta đây chúng mình nói nhà dương nơi rẽ xa chăn tẹt bò dương nếu không ca điện số cứ an chỉ vậy phù hợp bảo ổn mà thật thà phụ cốt bằng prai dương mất tiếp khai chi ổn mà phụ cốt mình để vô sau phải khai chi ổn mà ở thì cứ sắp tới miền ca lẽ bằng sắp tới miền ca ở một lẽ bằng pe với li lẽ bằng trọc sầm bát ai miền ca ở một cuộc Yahya bin Abi Kathir có ba miền sát ha lẽ yuna lul al birahatil jasad birahatil jasad có tham mình tụt ban chấm này vị chi thế ta mà dễ ca ai khôn pran dương ban sầm ra nơi khai cốt khai nơi hot để pe giúp ở hiện cầu liền để khai hot khai khôi sơ của phiếp ở liền ở ở prang thế trong tổ tụi ban chấm nay chia để nghe sửa số thay từ rồi ọt những an chi vậy phụ cốt ôn mà thà ta phụ cốt môn khai chi ôn mà phụ cốt prang prai giang đời mà địch hay miền phía môi đã kể thà mình ta là bara ha ta là kara ha mình thà nét đa trong sửa có đang bắt bằng phía nghe sửa mình thà dương đang được không quay sắc xa mà dương khai bị ba không cài điện số ở prang thế ở khom thế chân dương đang bắt bằng phép nghe sư là phép ở dương bảo lô không sử dụng phép ở dương trái ca prao chúm nát đừng suốt hạt cho phép ở dương chanh bí tì cả lại nên dương bảo lô không sử dụng dương mình bật tục tràn phép ở dương trái ca prao bạch nha bảo dương prao chúm nát đừng bảo dương là dương riêng sốt bàn cho bảo dương vì môn mơ ọt khom riêng phong chứ dương trong sư rô bên ní chứ mà trong sư rô bên ní ngay cao dương năng lộng bạc chứ mà ở lời mạng khá khó thà nạ đã trong sư rô kỳ khó chỉ nạ đã bỏ bóng phép nghe sư rô là phép kháng mục và trong sửu để khả năng vây ní vây để dương trai prang prai vây để dương miên cổng lăng là o pra nha là o vây để dương thất để khả năng đầm nạ cao để dương mình ai miên vây ní chết thì vây ní cứ miên tài bắt đầu thì Allah sẽ lập đạo để dương cả nà dương phát ái cứ chào phải chân cả nà dương vây ní mình pra vi ai miên vật sơ đập hiếp tế để phê kháu cứ dương nâng miên vật đấy sở đấy kháu phê để dương chạy chân bí kháu phê để dương chạy chân bí tì ní Sa'id bin Jubair có bàn bà chạy prathà có ban thơ đồng nai chỉ muốn Abdullah bin Abbas nơi khăn ông play từ một ca nơi khăn ông về giúp hai nơi bên ông Abbas ban rụng lực bị hadith nơi bị phạm cọt hai cọt tha cọt nơi bên nơi lơ sát ôn nó cọt hadith nơi lơ sát ôn những số tha ta ca bằng prai mà thơ đồng nai tam sát ôn nơi về giúp mình miên phơi nơi dương thế nơi chuẩn bắt tay tâm nó lúc cọt nơi không cọt tra chuẩn lại đằng chết cọt mình mất mình đau chuẩn lại đằng bắt bong nơi thế tụi bây khăn ông cả lại để xa na cọt đời chết dương tự an chỉ vậy phổ vót ôn lắm ạ ถ้าตาผู้กอดปรังปลายยังไม่เติบกอดคลายเตยฉีเนะดันมิ้นชิมเนะดังผู้กอดปรังปลายยังไม่เติบคลายเตยฉีเนะดันมิ้นชิมเนะดังอบูอิสฮากอัลมูรอดีก็บางเชื่อประทากอดในกบายเตะอัลฮาฟิดอัลมุนซีรียังสกอลกอดฉีเนะดันอัลลัมเนะตปีชนามมินิทากอดฉีเนะจิตคางคณีแต่กอดในกบายคณีตปีชนามกอดทาเรียงรอยยุบเป้ละกอดเพี้ยเป้ยุบดับปีชนะเหมือนแต่มายกได้ก็ถ้ากอดเพี้ยเป็นนะก็เกลี้ยเมื่อเติบเตะอัลมุนซีรีขึ้นเตะกอดมีนผลลื้อหายกอดระวุลในครองการเรียนสูตรกอดกอดตรากอดอ่านกอดตุนติงกอดเรียนสูตรยึดขึ้นถ้าดับปีชนะจังตกกอดใครชนะอัลลัมสุธาอาจีเรื่องดาการล้างในชายดอนเรื่องในการล้างในขมิ้นการปรังปรายเรื่องในการล้างในขมิ้นการอัตมุตอติมินิธาในเชียงคางบกอดบานเพื่อสะใสธาดับปีชนะในกอดในแตกใบคนนี้ก็เพี้ยจุดก้าวยิ่งขึ้นท่าก้าวเพี้ยไปยกจุดก้าวไอเพี้ยมองในจุดก้าวเพี้ยมองนู้ก็ท่าเรียงรอไปแล้วก็เพี้ยยกหน้าก็ได้ก็เลยเมื่อเคยแต่ในจุดข้างบางคนนู้ก็เคยเปลือกบางก็โหดหายเคยอัลมุนซีรีนี่คือก็ฮาฟิดอัลมุนซีรีก็เรียนสูตรจริงๆเราโหดจังนี้การนายยังอ่านชีวประวัติเนี่ยได้ชีเนอัลลัมชีอัลลัมะคือวิจิมรุ่งเยื่อในครองกาในครองกาเรียนสูตรได้หายต้นเติมหนึ่งปัญหาขังเลยกระตาขังเลยจำนวนสำคัญคือยังเตรียมเชียร์เวียงปีมูลไฮด์มูลจำนวนได้เรียงเยอะหมดตัวบางอ่ะเยอะอมปีการเรียนสดมูลไฮด์ดักการบรรทอยเอาเยอะเมื่อเคยจากการเรียนสดมันสำคัญมูลไฮด์ดักเชียร์อุปสรรคขนมการเรียนสดบางอย่างที่มุ่งคือการบัดบังอีคลาสเนี่ยดักเรียนสดให้ก่อนมันเรียนสดดังไว้บุปผาอัลลอฮฺสุบฮานุตะเลกลายนี่คือมูลไฮด์นี่คือมูลไฮด์สำคัญดักหมดตัวบางอ่ะบ่มน้องบกอดพูดถึงไอ้ก้อนในนายในขนมกาเรียนสูตรให้มวยเตี้ยคือกาเต
Tiếp bí cứ ca mân ả mạng nâng chùm lại đằng. Có chìa mùa là hai xâm khán nôm ai gót nơi này nơi không ca riêng số đáy. Hai mùi tiết cứ ca mân riêng tam lũng đạp. Nè khá gót nơi khá nông lũng đạp. Nhưng ta dựng riêng miên tam thân ạ miên tam lũng đạp chùm lại đằng. Cứ dương mình dâu bị cao tới lửa. Nè khá gót riêng chuyên ca là bà ca phà rạc đùm. Ta đã đăng phóng gót từ riêng ả bà ca khai lạp ổ lạ mạ ổ tế hó. Nơi dự chạy kinh riêng khai lạp ổ lạ mạ. Cả nạp bế đã gót một tôn. Ít con riêng phà rạc đùm riêng bà ca hà rạm tôn chế bạc phóng. Hay gót từ riêng ả bà ca đã nẹ đã thân đến khả năng đạp phú. Cả riêng khai lạp cứ trái ca nẹ đã gót. Mình chùm nẹ đang phung phú đã gót ai. Sốc xa ai bệnh nhà cho dương đã tâm từ riêng. Mình chùm nẹ đang tích tuổi xuất thai dương mình ấy. Chắc nửa phê đã rổ vô là bà ca tăng án hút gót ở mình ấy đã mấy. Chỉ cử chỉ tốn là mấy phụng rừng chùm nẹ đang bà gót thì. Chắc nế chí ô bà xa muối. Nếu không ca riêng sâu đài muối tiết cứ Isra'ya Luthamar. Nửa phê đã dương tạo cả hoa trong khuyên phòng lươn chùm nẹ đang ní. Mình ai khai chỉ nạ ở lâm nó rẻ phê mà khai mà chân nằm thì. Dương riêng chùm ca dương gót đang thay dương chai thì. Tó là dương chọc dương mà bà lốt. Phê nó dương đang thay. Chùm nẹ đang là dương không xong tốc vì môn máu cử miền. Bà ta bà nạ khác có tha điên mà chân nam hơi đưa ở khơi chạy ấy xót. Chân phê khác ca tọa của hòa phòng ấy cứ thưa ơi gót bắt bóng chân tệ nơi khăn ông ca bà to nơi khăn ông ca. Nơi khăn ông ca riêng sốt bắt bóng chân tệ nơi khăn ông ca bà to riêng sốt. Hai mùi tiết ca phần dịa phê ở chiếc mùa hai xâm khăn nơi khác có tha. Mê riêng ngay nơi chân ca ai kết thả chăm sai. Mê riêng ngay nơi chân ca còn kết thả khai cao ấy còn toàn bà lòng nơi chăm phê bà lòng chăm rùm lực. Nếu chỉ muốn là hai sống khác là thưa các bạn mong chẳng thể là không có riêng sốt. Rốt thác khá là các bạn dìa phê phí một ngày tới một ngày. Các mê riêng và các bạn đã chẳng có bị bác không có rộng lực. Các nơi này nếu không có sva dôl mê riêng sống bây giờ dôl của các bị bác. Các trong trang có bác chẳng chỉ muốn là hai đoàn các bạn mong chẳng thể là không có riêng sốt. Chẳng lại này là bây giờ xa chẳng thể và những cứ rộng lực mê riêng chỉ. Và chẳng tam đàn chỉ và chẳng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. วันไอเวฟโดปลายยาแก้วจังเตอร์ตอนนี้เราเรียกความจับกับสัตว์เนี่ยไอ้เราจะต้องมาสมุทรที่วุ้ยสังขัยไหมมาสังขัยปัญญาเลยที่วุ้ยจังนโรนี่ใหญ่ใหญ่ตอนนี้สังขัยเอาไว้ไว้สมุทรสาบันมาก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 ม
Một chấm nách cái gió đấy đồn. Một chấm nách các bạn. Khăn tung trong ai lưu bởi dương. Chúng ta lại khá xuống trang với con bà anh lực, con lực mà chấm nách bị chấm nách xuống xung nua vì... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lần xâm khai chấm lệch đăng tuôn hầu dạy cái này hầu giao ca gái thao là gái mai hôm nay mai ngày kệ mai giao được bài ở đứa con ngàm bài gái mai tôm nay cứ giao được bài cứ công nón xâm khai cái cứ nằm bay mự ilmu nằm bay nó sang nâng ai nằm vọt lốt gái giao thao là ta tuôn đi tí ngay chứ sao do ngàm bơ đó cháu thao là nạp bê đè ngay mà tôm nay ngay cô ta sắc xa em bây giờ vậy em nâng ờ con mất thẻ dưỡng quạt ba rồi Bây giờ đi không quan hệ. Đi nghe chơi chưa đấy? Dạ. Khoa hàng. Ở đây chẳng hết. Tam quốc tơ. Ồ, sao vậy? Ồ, sao vậy? Dạ. Dạ, nên đang đúng không? Ồ, đang đi phòng đang bay ở lưu, nông ở Facebook.
căn chuột cho mọi người. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khiom chong sang khaip chomnoch ntaing tuoch dal tuon kot ban leuk lang bañ mañ. Doi che dambong keu kot ban nigei ampi hukum nei ka swaing rok ilmu dal keu che wajab chompuoh neak islam teang os. Hai tuon ko kot ban leuk ampi attha prayoch nei ka to su nang chiva pravat khlas khlas ampi ulama bai che chan. Assalam. Ma sha Allah, sang khaip na. Dạ, ba rung vuông đây, ma sha Allah. Dạ. Ni giây pa hai che 2 3 bọt ai ban rung vuông. Dạ. Miên tiệt đấy, bong bong thna 11 thna 12 thna 12 mọt đấy. Dạ la, tafadhal. Căn chộp đấy các bạn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nhóm lực ông Pi tu các bạn dễ tha cô nón này đại sơ đại liên chọc này thì đấy cứ xoay đồ ca sực xa nên cả tiết đập bây giờ chọc ca xa bây giờ cứ dùng thật xoay đồ rồi có thật đa rô cả lãnh sực xa thấm mấy nên chưa chia cô nón rồi bỏ dưỡng đại dương xoay đồ ca sực xa bằng to thật tiệt hai đôi chia tiêm mũi cái chia ca cầm nọt cô đẳng quạt bàn như thế ca cầm nọt cô đái cứ dùng khăn rập một niệm nhẹ bỏ tham nên nè đại khi mình cô đái cái nó luôn cứ chìm luôn để para chơi. Masyaallah. Rumbuan ya, barang rumbuan dah ya, rumbuan. Ya, menek tiet ya, baik. Sao menek tiet eh? Ya, sao menek tiet? Ya. Ya, tafadhal, masyaallah. Hafizin. Kan begini ni kan kan sana. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chắc nhóm xong sẽ khám nữa với là tôi có bạn là dưới mạnh này. Thì mỗi cái con bạn là dưới em bị hô công này ca riêng. Đây là em bị em rửa sát thao, tôi là bị lợi mì phá rì tôi tương ở đây của lý muslim. Thì biết cứ tầm lấy nơi trong này bị chìa. Cứ dân tay cho ai tầm lấy từ dịp bộ trong này bị chìa. Tại khách không sẵn sàng đến sau, xong như đó chúng ta có khá rộng bỏ dân nâng biến cao phía khăn cao sẵn sàng. Cứ mình bán dân chắc thì riêng nữa thế. Tại đơn biến bà chạy kế tế khăn cao đến sau, đã bê vô liêng khăn hai cô rốc vì nay sẽ là ai đầm lại từ bộ cổ hai thì bất cứ cô làm nóng là dân mọc thế này cứ dân mọc đầm bày ở vầy cứ dân mọc thế này đầm bày sạc xa hai cô làm nóng cho thông phật bảo dân cứ chẳng mà nào còn lỡ thì thay là còn mình bên thì đến chậm thế này phần mùi cho năm hai tất thay khẳng mốt với cao xâm nóng đôi chìa nên đẹp tiền nữa tệ cứ thay vào dân mấy ở bàn khu trường bộ còn chẳng thể mình chẳng thể ở khu phố hay chỗ chìa dùm cũng phải khai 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 xong ạ con Mà sao Allah bỏ ai miễn ai thay em lơ chương kênh tích thú nó sẽ nông phố dạ Mà sao Allah dạ ạ con chẳng thể xài chạy xài dạ ok ạ con dạ riêng chú bóng dân bỏ tôi chỉ riêng nhô trong cái đoàn tích có làm được là ổn dạ bà nâng anh ấy dạ alhamdulillah chăng dân bắt to cầm thịt bò dân đòi xôm cơm chơi được luôn chăng triệt nè chăng rồng vuông tôi khai lên đi một tiệt lời khai nó sao tràn tiệt nè dạ chăng anh đang chia ba phụ dân từng ao khnết prasan bờ nè khai hán làng mao gì dạ con đại đầm lai khai hán để cả làng phụ dân bờ nè để làng mao nè khai con làng mao riêng riêng nhồi nhồi chăng ấy lực tì mũi lực tì pi lực tì bay cào mao tiệt con đừng miên phiệp chư chẹt không can gì ta prasan bờ dân đừng quay đừng càng cào nắng dân đừng nhồi ra hột mình hiền làng mao chỉ riêng ra hột chăng ca ơi rồi buồn ca lực thực chất ní mình men đập bay ở dưới mòn dây thằng ơi nào vậy để tuôn dây thế sân khai khla khla vậy để dưng sạp bàn nghiệp chưa thấy dưng bật chưa sạp bàn còn một tay đại khla mình hiền làng máu buộc miền tầm độc chặt lực luôn này khla mà kì khla như dây tơ khó bởi dưng nơi xa cần được bạn ní dưng đang khla gì là hốt dưng đang phay gì là hốt chắc ngon khné sắp tay chỉ mệt phèo bởi dưng mình chẳng dưng lên ba mươi khné dưng nơi mươi khné hộp bài chỉ mươi khné hai đây tơ khla nét đây tơ khla cứ nét đây dưng tự chụp đẹp xinh mình chỉ khné dưng mình chẳng anh nói thì dưng lên một khné ngôn từ hộp bài một khné loạn ngay hai đây tơ khla hai đây dưng mình tẩm lọp luôn dưng ở khla hàn chắc mình ha tuôn chìm rồi tuôn lực thực chất sốc bay tơ ca này dưng một khné dưng dưng bánh mấy chấm cất ha miên nẹt khla là đồng coi cất ha bỏ sân chỉ quạt láng quạt dưng là o chỉ khné dưng chẳng ấy miên nẹt cất chẳng ấy
miền miền này kết thành chăng này đi làng gì đây gì chăng sao cần khôn ai nông quỳ đi côn kế ăn phom làng mà thì nơi chưa chấm nói ăn ngồi bao giờ nữa chăng dương cũng kết thành dương lôi chăng này làng mình lôi thì này để lôi cứ này để làng mà thì này tôi đây nào cái này chăng này đang nông quỳ công đi côn kế công sao chơi kế kinh gì không cua tai bắt đầu khôn ai hết ấy khi mình làng bắt khi làng gì là chiêm bộ mạng nhom chẳng những tàu mình đâu chặt những cái khai hàn tôi đến đó khnhi lấy dây tiêm sẽ đạp được tơ cột năng lực làng tôi khnhi hay được tơ cột năng dây chỉ bị sa chạm nữa tôi đến đó khnhi chẳng việc can thiệp nghề sưu sản phẩm khnhi dương mình đến chẳng những chỉ diêm sẽ đạp chỉ diêm ai sân khai khla khla đã nó không ở memory bao dương hay về để trong cầm thì về về được tơ cột dây chóp dương năng biến cà su ở sân khai được cà su chậm lại khla khla theo tôi là một thiên là bắt đấy Ustaz yang banyak langsung insyaAllah. Jadi dia kultur nanti ini atau Ustaz Dr. Abdul Halim bin Muhammad Ali Fal dia terfadal masyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatai mensyukur napa Allah Subhanahu wa taala pai lekau un pun napa ampun khalil kong le mutid CIC dan un pun napa tun tun dan tai tai kemun kemun ne ne tong pi kau kong hou ya tai mai pa majlis taklim lam ni nah chừng mâu thu thềm nhèm lắm ní nên như al himma fi talab al ilm hay cái himma nè gan tụ gan ní nè thà bằng himma hết à cái bút khăn cái nữa nè như này ông lan ông lấy như này ulama lại bil himma nè ta silu ila al kimma bil himma ta silu ila al kimma như là tiếng ngạc kia xa xa hồ himma nè cả tới nào tal tước đào thời tăng pi thầy thầy cái môn môn tăng pi này khen chừng kệ khen chừng kệ hả hay hà gang tổng khan vậy hồi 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 lắc xa đô la này khen chừng kệ hả khen chừng kệ khen chừng kệ hả khen chừng kệ lần khăn chân chị gang con padol il mul tal gang nhẹ bay an là cột rồi cột tôn gọi cái anh lại hâu rồi nãy giờ cầm muôn cái này công tuôn xu là khen trường kệ cắt khan là khen trường tuôn họ trường nơi tới trong pin nó to làm tuôn gia lên ta khen trường kệ hai nâng cao cho nó tăng từ đại từ từ ngày ô ta họ tới tam hạ gan tụ bạc nó chỉ là lấy nào lấy nó bả thằng nào lấy ô nó tăng là bị trường nghề tăng trường nghề tao ô xu bả em bả nam lấy bả thằng nam lấy ô con đi trò nó tăng là trường ô nhiên anh ấy cầm môn tăng pi cao này ta từ đài khen trường kỵ tổm tuần già này nhiên anh ca ông tội thế nào tal giờ lệnh số lệnh khen nào lấy khen nào bùng chạm nắn nó cho nó tal bùng chạm nhiều Umar bin Abdul Aziz kết lại cao này khen trường là kha hồng nữ táo lục kết lại cao hù là kha nữ táo vậy cao khen trường Khalifa cao hù Khalifa vậy lục kết lại cao khen Husud ga Insyaallah cao akan cao là cao po cao ní hầu sụt cả do cả cao khen nè bộ cái bộ kẹt khen quăng này khen khang cái mai nước tàu thì nước tàu vậy khen trường Khalifa vậy rồi kẹt trường đồng pi vậy rồi cao kẹt lại cao ní khen hầu sụt cả rồi cao hà rập lại cao ní akan hầu sụt cả trường từ tôm tuần gian này từ khen hầu kỹ xa xa từ do ngã nhà hầu usha ngã nhà hầu nên là vì sau lo lại mà sẽ làm bữa sập tà lại ehris ala ma jam fauk wasta'in billah wala ta'jiz nabi lai hơi yau gân ngạ hạ kế công hơi khen hâu nâng đó là cao tù à nà pa Allah subhanahu wa ta'ala nào tù mơ xa là mạnh chùi ná chừng khen kế thế yau ngạ nhà hâu
Ibn Qayyim la kamarun insan fi shay'ain al-ilmu wal himma. Fal-ilmu yuniruhu wal himma tadfa'uhu. Maknanya sempurna manusia hagang-hagang tu dalam tua ni. Ilmu hong himma ya bukan nana. Kayo le ilmu ni nyukan nyungak dah jalan pe tegai. Ngak pun plu pe tegai. Jalai yau jalai chong. Bila nao himma nan ya tol de nao kanao. Nhớ sẽ năng băng mô to nữa nè, mô to. Anh mô nó giúp cả cùm nữa chứ. Nó giúp cả cùm nữa, anh mô nó. Cánh nhật ra về cái trái mình. Tớ biết chả hình mắt nó giúp cả gà nè, bố kế. Mô to nó gò, nhớ khăn gò nó dụ mà lại. Dụ mà gà nó gò nữa nè. Bị nó yêu hình mắt nữa nè. Bị nó yêu hình mắt nữa nè. Chừng thầy thầy em gái này, tớ phải nó dụ gà nó hô tùm lâu hơi vậy nào. Hả? Khăn nhật bạc vậy, ô tờ gà hô hạt tâu nó dụ hô đời lại vậy. Hả? Dạ không em mượp lâu kìa nào. Hả? Dạ là dựa ông mượp lâu. Gọi. Nó nói thua này xong khăn bó thì bó nương khảo hô em màu lô. Phải hô em màu lô. Tại vì hô hình mà hó. Cắt hô xô ngạ kì ổ. Nương khảo cắt phải hô cây bia. À tao bó cắt phải hô xếp xác lô cắt. Hô hình mà. Dạ chồn. Thầy mà xa to. Cái do lại thầy này chỉ bó qua thầy chừng hà gàng cụ em màu nữa nè. Lulu ayat Quran dan hati-hati kong Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya geng fadilat ku ilmu risalah Muhammadiyah risalah Muhammad gani cong di risalah Nabi telau-telau kiyole risalah Nabi gani nanti akhir risalah risalah Nabi telau-telau cap dem kegai tapi risalah Nabi gani cap dem ngake risalah Nabi gani ayat awal Allah dah di ngake dah ikrok biar ke yo ke chung awal ayat kong Allah tukun mai dak ekra ke yo le dai hu ek samyang chung o ek er chung o ek nau ngak chi chung o dan ek ngak ibadat gai chung o leuk leng ta hu el mauga oleh hinan awal ayat kong Allah tukun nan Allah dak bai loh nan nabi ko bot sabda lai to le ke to le bul ilmi faridah ala kulli muslim ku en mau nan ji fatu ain bang ya ngok gel gel muslim mana fatu ain maksud bini ni ilmu kong sah ngak ibadat. Otoha le, dari tan mu samyang ya wajib Phật tu in mu ya, ya mku Phật hukum samyang. Hukum ya le dari hului na ngak ji wajib ya mku hukum na ngak ji. Ni maksud le talabul il farito ala kulli muslim. Mku ilmu talau meng mejai, talau meng ngak, talau meng pa hukum. Nan ni to alam sahih Bukhari, Imam Bukhari lai, babul ilmi qabla al-qawli wal amal li qawli Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik fabada'a bil ilmi to dalam ayat ni Allah pedau bai ke bai tau talau bai mku ilmu talau nan ka nga ta ibadat lai hatai nah nga ibadat hatai jeung ayat kegai-kegai Allah lai dalam Quran Allah le qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun husmau ka ogang tau dan gang hu tau onan Allah firman ka la yarfa illahu ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma daraja Allah po daraja po thanaksa gang gang kong iman meng phong hu dan gang gang kong hu ilmu Ibnu Qayyim la ilmu bini na ye ilmu syar'i na al ilmi ni ka yale al ulam bini yo al ulam ahdiyah mana ilmu syar'i bini ni Allah pau taraja pun Allah firman ke lai wa qur rabb zidni ilma Allah pedang nabi dari nabi ni la kau tu ah Allah bai ka Allah patem ilmu lulu kutubi lai lebi ni ya kong tai kha la ilmu na muli sem ting gai je gai gai ka yo Allah pedang nabi do lebih lebih ilmu hut dang do je gai gai oh Ibnu Hajar ko lai Allah ti dang nabi ngak ibadat do lebih lebih oh Allah tihuk dang nabi do ki hasa sa pe lepeh lepeh ho melengkan Allah padau nabi tegai nan do ilmu pe nyi lepeh lepeh nah do ilmu pe nyi lepeh lepeh jeung manus tegai nan nah yo manus si nan do ka telam rup ni nah do telam tai yo nah yo ka te pe play telepon ke nan bo le te pe telepon dau ke nan ke chet ni do ma lai do kam bithi yo ko program yo nah ho ken do ta telepon ngok tak ngok sai no biak ke nó xe cái đó họ thua gang đi nó không dừng cao dòm chết dừng cao nó ngã giờ lên nó ngã phú vợ giờ là chết dừng cao chết mà lại
chiếc mỏ em mồ này bây giờ gan này hồi em mồ lô gan này hồi sinh ngã bạc lô nào hồi em hồi dập đàn lô nào chứng nó xe dòm nó xe cái tệ cái đây chứng tôi ngã ô tại họ sẽ năng biết biết sẽ năng chứ sau nó nè sau nó thua thầy giao khảo sau ta ta biết sau hồi thầy ní như nó kẹt vì nó tăng kẹt cái máy thì bằng hầu đây xa khế đây xa nhu em mồ sau hồi thầy gã ní như nó cái pai mà gai tôi bị thể bưng hầu ổ sập bọc cái sập bọc nhau hội ăn màu ổ bỏ cái sau cái đó bỏ thằng nó chạy con ai dắt đi cầm cani con tuôn bài nó cani nó con tuôn mua sa có bài cái giật phải là hồn là gì nó amanu mình cũng vẫn là gì nó ô tuôn em mà thằng nó chạy họ cần đâu đâm nuôi si ở bỏ thằng nó chạy rồi cái sau cái đấy giờ lại sau hội ăn màu thằng nó chạy như lon chiên chết chiên giờ lại sau hội ăn màu ổ thằng nó chạy như có bia chiên ngay họ thằng nó chạy như có bia ngay nó là tôi làm ayat Quran Allah lai yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut tayyibat manusia nan yusu hu Muhammad meng gung ke halal bagi ke phong nyubeng lai be kong ke halal bagi nyubeng nan pedap da kong saat mat halal la dan haki ke kong pinatang kong ke gong yu kong to nyu knop sarat knop lekhan na pro nyu na ke mai nyu ke pinatang ke gai mai ti bang hong o te ha sau công thể gòn như cái nắp sa đát đang như đuôi đang như từng rồi biến như kẹt pai tao bên như kẹt do cái nát như bưng ổ rồi biến từ lùi như nó trở lại Bismillah lùi như nào bây giờ nó kẹt do hầm tai hay từ ấy thế nã do hầm cái này nó chỉ bưng hầu tình si ở cái đây giờ lại tình si vừa chẹp si giờ lại tình si ở nhầm tai đấy xong cái này như kẹt rồi như bưng ó xong cái này nó chỉ bưng hầu đây xa cái bưng hầu đây xa sau nó như hội màu việc đấy giờ lại sau thông đa nó kẹt quá bưng hầu ổ po thật ra chả cái sơ sau cái này po thật ra chả cái này từ tụp ma lại cào bài cái này cào bài ở tổ smoke gạo vậy nè hồ smoke gạo hồ smoke gạo nãy ông sa thì rồi mà hồn lo cái lại làm tóc xiết cái ayat này cái lại hấp lâu tao biết ông tuôn xoá mấy lần đường thì xa con po nhà po thật ra chả sau cái này nè thì xa sau con hồ en mồm cái này nè cái lại jawaz ectina kalbi soid mà nó harus sau công tế gòn nhau bọn nó tế bà hát nhau bọn nó harus tế mốt mới gòn nhau harus gòn bò tà rô chà kè tế bì sau gái hô harus bò ồ hô harus kế mốt mới gòn ồ tế bì sau khi anh mồm gà ni nán hô harus tế mốt mai gòn ná mà gà mà y mà gòn tì tùa chú bùi ạp bà sau gà ni nán con sau lại hô anh mồm gà ni nán con nập xa răng gà ni nán ạp bà nhớ nó có chê gầy ở xa thì là ya bahnya kecih gay sau kong tahu el mau kan ini nah kejo la Allah paharoi pegak gay beng lo kong nyoke kan ini plus nah Allah hub dal te gao oh pi ni ya kong te kha la ya bahnya kan ha ce di klau ong sa asa dilai fadilat el mau sau hu el mau hung sau hu el mau oh smu ka oh ya Allah sebut to dalam ayat kan ini Rana tipa fihi hujjah liman abaha bai'a kalbi sayyid. Tom ayat ni nan ya hasa hujjah hasa talilla menem ulama lai harus play sau kong hu elmo nan sau kong ke hat kan ni harus play tapi hati gai lai haram play na jale sau gai sau kong hu elmo o haram play tapi sau ni harus play dai sa ke dai sa nyun nan hu elmo na jena okay chừng biết bên nào như lại po thật rồi chả nên học cái po thật rồi chả tụm nuôi xì po thật chả elmo nữa na sau sau cái đấy po thật rồi chả nhiều cái chừng thêm về gương làm nên anh nhé alhema fi talibel el chừng giờ lại tên này sirah ataupun bobot ulama telau cú elmo nó giống tụm sam lại cái này học cái senang oh ulama lại al elmo ida aktoi tahu kullaka yutika ba'tahu en mau ni le pe kan yu pi na na pi bak tau thai ni pe ta hasid man ha en mau na na nan ni imam syafi'i rahimahullahu ta'ala kat papham lam kat na na jung klau imam syafi'i na ye kat ko en mau na kat pham lam kat na jung klau hasa fe klau o ta halem ham lam samlan mong na me sanang klau mong ti sa nan kat dei klau mong ti tua nan ket ku mai ket ngak ibadat ya plon klau mong ti akhir nan ket ku mai ket ku en mau ya bai tam
gạt tạt chừng gạt thảm pin vili gạt nó là chừng cào bao cái hà sa bà kiến on tổ cái on tổ đây đây như nọc hài ông tôi mua sa cái này tổ lại bài bia gậy bia tà rồi đây bằng như nọc on tổ thì bài tao mở nó chừng gạt thá làm gạt nó chừng cào hà bà kiến nó on tổ đây hà bà kiến gạt nó on tổ ngại bà tát hà bà kiến gạt nó on tổ cái on tổ cù el mồ tại tại ngại chừng ấy tôi đi à cứ hầm làm cái phá xa đây trong pin đó bằng nghĩa hả phá ngay chừng kì hả ngay chừng kì nãy ông tôi kha lại từ thiếu nên ta cái yêu cái lại ta hạ thao phải ta từ ta cái hai ông tôi ô từ ho hà xa mình giờ lại từ tổm nên năm thôn đó nè hà gai rồi đom thua ai giặt an lại sụp bùp rồi lại hà mòn nó ngại kiểu cao lại hà mòn từ làm hà gai nên xâm gặp bột an bây giờ cả tổ làm lập bị một cái này năm thôn đấy hà mòn nên xâm gặp bột an bây giờ hà tây sụp bùp rồi xâm gặp bột an đấy bả kiểu giờ là hà gai từ đom thua ai giặt tổm nên năm thôn đó nè hà thôn hồ tù hà tù mà giặt hà gai thua ai giặt hà thôn hồ năm to hia hà thôn hồ năm to hia lên năm thôn hồ tù năm không năm bố tù hả bố pa bầu lau to pan lo ai giặt cái nó sụp lo hết mất nó bố cái sầm khăn đó là pa pin vili thế nó sầm khăn đó nó pin vili tôi yên làm tôi ông tôi nhớ ông ta họ thì bà tôi chỉ làm cái này nó bố say đời đi nó mất la bây giờ cái bị la hội dạo lề cái ngang dạo cong bố to dạo làn cái việc này cong lại sai một cái này nè giờ lại sai một cái này đỡ bệnh này nè thế mới mới ngã ngã chùm nào ô tà hò mới mới ngã to nào mới mới ngã telephone nào ngã ninh ngã thế nào chừng sai cái này hồi dòm này hồi dòm này hồi dòm việc này vặt tâu coi như năn này hầm tơ mòn hầm mòn này tự nhiên hầm tơ mòn mà tao làm pro cậu nó hầm mòn này pro cậu nó hầm mòn cái này nó hồi dòm nữa nè giá lên mức mẹ đau phụ hụt phải ta hụt dòm vậy kì ô ta họ mức mẹ xâm nhăng xuân át vụ thu thuật át nào à ta bốn xâm nhăng thủ hà thuật át nào à ta bốn xâm nhăng vị tí thuật át nào lau át nào bảo mức mẹ mười bạc cột an hàm tơi mỏ nào bố vắc tông cái này hụt dòm kì hụt dòm kì hụt dòm đây sao thì đau nhu giáo cặp say cái đi nữa chứ giá lên chả mức bị lạ nó hụt dòm ô này chứ vắc tông coi như năn kì gây tòm cú ăn mấu lên xâm khăn rồi chỉ cà vắc tông phải lùm nữa tôi chọc chay làm tuần gian đấy nữa con nhau thao cơn đầm lay thao cơn dòm bạc tàu này thao cơn mòn lên nhiều đây mòn lên nhiều en mòn lên nhiều phải mòn lên nhiều họa mòn lên nhiều bưng chừng nhật thao mòn tự nhau nã chừng thì xá thêm cú en mấu dọc thao pin vì lì từ thầy ô ta hôm cái này tôi kha lại cái soi imam shafi apul co xem ha gang đứng xe imam malik nữa hạp lốc chú thôn hạp lốc chú thôn cắt hút chất lạ imam malik ở lược lên tay imam malik tầm mới sáng cắt chất lạ mọi người cắt tôi imam malik cái tôi cảm mọi người ô lê hiên ăn đi imam malik mì dài kết cái đây abu có xem thao tổng pi bia kết cái đây sự bập imam malik nào lấy có kết nào kì nó tòm lấy có kết tôi to nào kì chứng imam malik mì dài kết có thảo lược lên tay imam malik tôi cả tôi to su tôi to một cú em mong imam malik và đơ su đơ biết imam malik tầm mới sáng nàng cả kết tức tầm ơ lúc cái hộp tua cái bưng lúc cái tua chết và bằng imam malik nè imam malik bịa mái cái bịa tí thọ là cái như nãy hai gang ulama kotrup nè kotrup hai gang được xe si bảo vay hai gang ulama còn là bơ làm en mồ nao đó nè kotrup ấy cắt yêu lên mola giờ mà cắt tôi mà cù không si bảo vay đó nè hỗ trợ lao mà nãy cắt cả cái mồ đây nè cắt nóc và bằng sang si bảo vay nè mọi người sĩ bảo vệ bịa máy cất tôi một cù anh mồi như năm nay ba sĩ bảo vệ tầm mới sáng cất tôm bèn sáng nó cất tầm say nó giờ mà tao không cần nhiều tiền đấy cái nó mất đồng băng âm bưng ở phố nó tay tiêu hoa gai vậy ok chứng cắt tạm một đây cái nào sang sĩ bảo vệ bịa sáng cất tiếp đâu tôi to một cù anh mồi nó cả chứng ulama haga giờ mà tao lâu nó cất yêu lên mola giờ mang siết cất nó tu nan chứng nó thì chấp đâm mình gai đi đâu tôi lại biết cái đấy tôi hồi đang tôi về lối chặt biểu chắp tới hà sa nó có chục trì kì hà tây một số phố đó xâm gặp một an yêu đa là mưa thôn ở tập bôn tây tây một cái này nấy hấp lông mưa thôn ở tập bôn lo pha thôn yêu đa thì biển lao lo thôn đam một an mà kì lao lo thôn đam một an nắn nó chỉ chạy hà thọ làm rượu ở tiệu rồi từ làm rượu nơi rồi hà gái đam nó tuổi giật ul wallahu hat allah samad tuổi giật nó đam kì là pê đam kì vậy kì là pê mới đam kì xa ao tới tới cái môn quân ngã xa vậy năm thôn và làm nấy bịa nào cả nghiêu cả làm chi viết cái nấy mà nãy như hạt tới sụp lo nấy xong gặp quân à
lau lo thân đạo nha giờ là hà gai rồi đom hà dắt nó hấp lo năm thân đạo của đàn nha giờ là gai đom tổ hà dắt tập ăn thông đòn nha giờ là gai đom lau hà dắt tổ ni năm thân ấy đom của đàn nha hai tay em sụp bùp lo mà hai tay em sụp bùp lo trang à cái lỗ cái gai sụp bùp lo tay mòn tay bồn hà mòn tay mòn xem gặp một rồi chả tay mòn xem gặp phật chập phào yên năm năm thông đòn của đàn nha bao cái gan thiếu ta hà tao bao cái bao chục chì cái ông tôn giá ông tôn từ mươn tiền về lì con ông tôn tọ xịt xịt giàu cầm muôn muôn giàu tài tài đi tọ lai nó đi tọ lai tiền về lì bài ta đợt sala một đội em phạm em nó hụt nọc ô hụt nọc ô từ sli tua bưng cả nghiêu hai nó sli tua bưng cả nghiêu hai ô ta ho lại ông tôn kha lại ta làm hà gai đom ta hà sa hà tí hết hà gai hà sa hà tí giờ là bà luôn gai nó đom mà tăng ở vị là bổ hết nè giờ kì giờ là hà thôn đó mà tôm hà tì, lau tàu hà tì, năm thôn đó này, hấp bầu băng hà tì, protein tiêu làm ta cần bị thi như nào là hốt nè, bao hốt chọc chày kì, protein là tôi hưng như nào đó nè, hốt chọc chày không, hấp lâu thôn gai, đau mà ăn đây lấy, vào pi cả này chưa, bao cái, đau mà tiêu đây lấy, vào pi này cả, sắp bắp tôi tiêu không ta program, ta cần bị thi như nào, vậy là đánh ông tôm già lồm lắm nên tôi khấn đơn ăn nè, xem gan sụp phù lo. Vật tàu sụp bùp lỡ đơ cột àn vật tàu cái gai bà chị kia nè vật tàu cái gai nè tuột ba mỏ nè bà chị bà nó chừng tại mừng xem nhân sụp bùp lỡ xem gặp cột àn chừng tôm giờ ôt ho cái Muhammad bin Hassan al-Shaybani nữa nè cắt hộ đấy hôm lắm nữa nè cắt chế chừng lũ e ca em peng này mà nòng ta cái bài bỏ phải nòng ta đấy cái mũi em ấy bài bỏ cái Imam Nawawi kia nó cắt hộ đấy không cắt đây nòng ta cắt phải bên lịch lướt cắt đây nào đây là tọa cái bài mà gì bài báo nó chỉ lướt đây nào nó cái ông tôn dán học khăn bằng cái môn được bài thủ nắn ao hội nhà lem đai gì nắn á từ mét cho con này họ nắn nhấp thà bậc tàu thế đó nè bố ông tôn giờ kisso u là mặt tàu lâu Imam Bukhari nè nè Imam Bukhari cái nó cái dao Imam Bukhari cắt tọa bẹt cang tọa play Russia đây này Imam Bukhari con cắt bà nằm mỡ hạt tí nữa nè hạt sa hạt tí nằm mừng play Bukhara nằm bọ play Msi tọa Msi nằm ca nằm Madina nằm Iraq nằm play Palestine nằm đây sa hạt tí mình hạt sa mình nằm hạt sang cờ nằm mong hàng cờ đây sa hạt tí mình nữa nè đây sa hạt tí mình tọa bà cái hô làn hô pal hom đấy giờ mình để giờ mình tào nữa để chừng cái khe lại thoa con Imam Bukhari bà tom hạt tí bởi cái thời bà cái này nữa thoa con Imam Bukhari bà tom hạt tí nữa nữa hạp lốc bà bầu lâu lâu hạp lốc bà bầu lâu lâu bà đơ tôi bìm ta xe đi nương nam ta bìm bà nương nam hạp lốc bà bầu lâu lâu con bà tom hạt tí hà sa hạp lay hà sa nữa còn cái này đến bà hô thùm lo nằm cù hầm anh mồ hạt tí này bố giờ nếu con yêu hình mà bảo cái chừng tiền băng đấy tiền hình mà vậy nè học cái đơn nó cái Imam Bukhari và Tom Hati tu nam như nó nè gel bưng con cận khen mà hà sa Hati mà chạy làm sao hết cận làm tạp cận nó cận xem giang sunap istikhara tuột ắt cận giờ lại tạp cận con Hati yêu lại Hati một cái rót nó nè tự chúc bảo Hati là bé nó nè mà nãy nhớ cận xem giang sunap nó gel hà sa Hati tuột ắt rồi lại chúc bảo Hati đúng tum nó ăn hấp lốc bạc bầu nó ăn vậy nên này nên nó có yêu hình mà nếu ông tôn tụm giờ nếu có yêu hình mà nè hai bề gặp lần về cái Bukhari ngã thôi nè cái ngã tạp cái hấp lốc năm thôn rồi em nó chết mà sau đó tạp cái hấp lốc năm thôn cái ta gặp lần ha bề đây sao cái đây sao hình mà nè hình nên yêu hình mà bố imam em nó cái yếm tôi lại nè al hình mà tất phà u hù nè nhà chôn rồi chừng giờ lại tài cái muôn tăng nó tài huề hình mà hay này miệng một kisso Suyuti đó nè, Suyuti, con gần mực tạp cận mà kèm cái đi nữa nè, để làm hai gai nó cận gã hầu tua tàu mờ plo las, hà la này, hai gai đó nè, giờ lại cần tom tông phít tạp cận càng đó nè, rồi mà khe lại khe tom chừng gai với hai gai cận gã được lấy, cận gã hầu tua tàu lau plo hạt tua tàu mờ plo gã nè tua tàu mờ gã từng nghen đó nè, hầu cần giờ mà nếu nè, copy paste hầu gã từng nghen đó nè, hai gai tua tàu mờ plo la nó có đi yêu hình mà nè, nấy yêu hình mà, chừng mòn coi khơi á, chừng u lơ mạ tần lập tần lâu,
Do cái em nó cây em cần ngã tạm giờ tuần mà ăn nó cần nó ngã chí mà cần ngã tạm nó hồ bồ chứ em nó hồi sáng cắt đi ông ta nó ngã chí nó cần ngã tạm mộ nên là bị hồ bồ chứ bồ hiểm mà nó chừng cắt đi y là vắt tàu nữa hồi dòm xong gặp phong cắt này giật vắt tàu nữa nữa em nó tay mới ra vợ cần ngã cái tạm al akita al wasati ra nữa vắt tàu từ anh tới vắt tàu mà đẹp isa cần ngã hồ bồ tạm nữa chứ những cái sao Ibn Hajar cần phải Sahih Muslim nữa cần phải tua gai mới tâm mắt nhé tua gai tâm mắt nhé khe lại pa luôn mòn nó cần tua là tua gai tâm mắt tua gai tâm mắt chừng hiểm mà cái sao hiểm ha hiểm mà ulama tào này hầu biết hôm gai này cái này cả gặp nó vậy là tại tại tâm con cũng muốn nào cả gặp mà can thao chưa cái nó tuôn tuôn xe tập biệt mang sang nó nó chồm này nó chồm xuống đời bạch đời bia đi sang chừng ông tu tôi na tôi xem kỹ là vì cái tổ cụ tổ bài nữa nè tôi su ha bằng tôi su cái nào mệt vậy chừng tới khan gương kisa cụ elmo ulama ulama cụ elmo zaman talao chả phát bên turus tu vai cái khan lại phong cách năm cụ elmo đó thì zaman talao đó cụ elmo hung ali bin al madini nữa nè cái lại năm cụ elmo đó làm sao kỹ nữa yếu na keng là bị làm yếu keng là bị nữa yếu na mức là bị talao sebab semang asap lo Ali bin Al-Madini cái tòi mà nó cái nó khen bài cái kế nè yêu nó kèng bị cái này nè yêu nó kèng bị cái này bọc kèng bọc yêu cái này yêu bọc kèng nè mà nó cũng tôi mắt yêu bọc kèng nè nó bọc kèng bọc nó tố kèng bị nó tố mà xem nhăng ai sao bọc tố là bị nó nè bia kì kè cùng bia nó bưng tan mộ xem nhăng mà kèng bị nó bia kì mà tố là năng cả hộp bị bà chứ ulma hèm mắc cắt ông tố thua em mô ông thu tù nắn nè hèm mắc cắt ông tố thua cú em mô chừng đã kèng bị bỏ tù tù nắn dạ một cái này cái đấy tố tình cả gặp nó nè nâng gặp cả tôi mà tôi tỏ xe xe mà phải nó nè đi làn sẽ là mơ mòn năm mò nâng gặp xe to tỏ xâm kỳ nà bí nâng gặp đi làn nó cắt mà đi mà phải nè một cái này cái đấy tôi cả gặp nhầm tà hèm mà tỏ lời bị lấy lấy một cái này hầu tại vì bên cái thế thì thao nương gạo hồ hèm ma nam nương gạo hồ lồm nó kệ tôi tùy nặng ép nô một khăn lắc ăn đồ lưu xí con cật tọt play Iraq đây đây cật bà lê so mà bà lê bà không lê mà nó mà play Iraq ấy ở tổng khu yên mộ tọt play Iraq đây đây hồ bà hoa hồ lán đi ở giờ mà nó tà lào nó cật bà mà con tọt kệ con tọt khu yên mộ ép nô malik vô ăn đồ lưu xí gây ép nô malik cái mai mình play Indonesia play Iraq đúng không mai play Iraq này ông tổ cái tò hay biết là cái xem nhang block cái ca hàn này là ơi hay khen mai bài cái tò cái là còn dài nữa ông tổ cao này cla hàng po gầy tay ông tổ tài nó hơi po su là do cái hấp tò gàng không cái là hay biết là xem nhang block cái bạc ca hay cái là hay khen bài cái tò chừng cái mai mình hết giờ đó mình play cái play Iraq đi mà play còn click tê đi mai play Iraq này ông tổ cái ông tổ sai ở tập bốn ở tổ cả nên là chừng mòn có khơi này nhớ chừng tàu lâu ông tôn tớ khen khen kết khen khan lại tìm cụ elmo nữa nè
con sập con tôi mà xem về nương nhá sập con tìm cứu em mồ na hâu em mồ ôn em ta tua sập nhiều lệ sập ta khi lý hưng sập kho đi chi nè sập kho đi chi tay tay cái muốn thao lệ bà yếu yếu em ta sla gam ta tạm ta cái chấp bay lại em ta mồ co rót cái chấp bay lại tới sập ta khi lý nè sập ta khi lý giao con tôi mà xa lại cái này mồ sa cao tu ila wa ke imam syafi'i la imam syafi'i ni ket ba ya le pai la ka ni bro la peng ka ni kom mo na dom tong tua mo ya imam syafi'i ni pau pai chak pai nai pai kat na na te be mta ha gai na ket fal bo dom o ket fal bo dom o lo ket na khan hang ku ket she ket ngan wa ke na na la yo ke she le tun lai na gai ni len pai dom o ket khan ni le sa cao tu ila wa ke an su ihifzi fa arsatani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al ilma nurun wa nurul lahi la yuhda li asi cắt khan mòn khan tuôn cái lệ giao kiện cái này nên lên phát đom ôn đi rồi tuôn cắt khan cái lệ đại từ ngã thủ xa nó từ ngã thủ xa chui cái do lệ ăn màu nên nuốt rồi nuốt Allah nó Allah hộp gầy ogang gang của ngã thủ xa chứng sập ông bài bảo hộ ăn màu sập thì xa sập kho thì chỉ ní mà nó trong mà nó tề cái ở thì thôi một cái nên ta tạm được cái anh ham tuôn lát cho bay lấy chừng bây giờ tôi bị sập ta khi lấy bên cả hội từ gầy bên cả tóc hoa từ gầy nữa nè chừng bài nó cần bài cái đập bài bảo hộ ăn màu ô bảo imam sập ấy tìm nhà cái xăm cái này cắt thả bậc tâu cắt này chừng cao bao cái bậc tâu xem gặp đây bậc tâu xem gặp ibadat bậc tâu xem gặp cái xem gặp một khu ăn màu họ xem gặp khu ăn màu chừng mem sao phải lại cái lại ma ta cao muốn và ma tất pha thọ iluhum và a sa cao muốn và hôm phân na sẽ âm và tu cắt nhiều gương pha thì lát một khu ăn màu cái lại nâng cả mà cắt tai à ta ta bị gương pha thì lát vụ xem cơ phong cắt nó cạm tai ô do cái imam pa ô ta họ Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, phong cách tai dia. Tapi ilmu phong cách nan to tiup dia, mak gai ke temu fa ita, mu manfaat dia mengai ni. Pro nau meneng ka wo to tiup ya kam tai ni. To tiup ya kam tai ya, husna dai ki be kam nusi mu fa ita. Nah, husna dai ki be kam nusi mu fa ita. Jeng peka kong pi pi sem tem tai na tem pie nan ye ilmu bất tu a công anas radhiyallahu anhu khalai kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksid at tu a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah hasa ayat mun quran kong te tobai na gil phong thai kong tu a ti akhi tu a te ba ibar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah hasanah na kinan hasanah di sana rabbana atina fid dunya hasanah hasanah di sana ilmu kong hum naf'at yen ilmu kong hum naf'at hasanah di saya nan tu kong tu tu ken hau nan jeung anah le nabi ni le kau tu ani lulu tu ale rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah jeung hasanah di sana ulama le en munafe en mau kong hum nafat en mau kong huwai fa itah na talga pon hasanah di tua nan ya jannah surga jeung tu ani ye kong nabi sallallahu alaihi wasallam pelulu tu a to dalam ayat gai kai Allah lai wa yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira mana ya Allah le pu hikmat pu cakha pu sem ke na Allah bagi ke hai kong Allah ken lo hai hai ya gang pe pu hikmat pe ke nyau nan maka gang nan huk tul pu sem ke pi pi lu hikmat lebih ni mujahid khalai al ilmu wal fiqhu wal quran al hikmah bi ni nan nah ilmu tam Quran ni kong Allah bagi hikmat jeung Allah khan oleh hai hai Allah bagi ko yam ta Allah lai gang nan Husain ke Allah ta khan oleh gang lai nyu pu ngak sem nyu ngak pong gang nan Husain ke tetapi Allah lai hai hai Allah bagi ko nyu hu eno ataupun hu hikmat maka gang nan ye kong Allah bagi ko nyu hu ka kong phot phot sem jeung mong ko hu khơ ni ye jeung tup tae teh tum nei ye na jeung tala ung tun teh nan wa siyat phai ka tai tai kumun kumun tong pi ka tong pi ka pai kham pa na phai pha pin wi li pu nya yao mong le dei dei mong le en mong le pai pai ta mu mong pai na dei mong dei na pai ning ka ung te ta bo ung tun ai ka hok je nan ke pe nang pai na dei na thna na pe ke po pe na en na dei na ning ka na en bal ning ka ta nom ta en bal ka hok ke ching pe le dei dei pe le pai pai pe le bưng bưng về là họ pha về nhẹ nhàng do các ulama còn thầy hùng khan cái này nữa nè họ chứng tôn từ từ này á và bây giờ tao phiền với salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Alhamdulillah chia sẻ tham số làm nó cùng Dr. Abdul Halim hay nó bên đi dân đó về cam thi bao giờ nè cho tới là đồ bốn nên sang khai nè nè mà chất hay chia sẻ tham số mà nè xây sân xây nè là môn sân nè mashallah Saifullah Saifullah mashallah ngani nè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lần đây là sang khai cái tượng tôn giới. À, vào cả đi xa nhau gần về mừng cô đau rồi cả cả đau rồi chân tệ. Và thì to nhau về mừng gần cái to con chân mày chỉ gần con cô ấy mù. Tiếc lao nhau về mừng Beverly hai cái em làm to lúc ba món như cao, giờ cái đang như cha o nên cứ tệ hồ sơ. Lần này giờ cái đang giao nên cứ họ họ bị giao lô. Và cái giao bán trái Beverly giao. Và thứ ba nhau cắt tiếp thiệp rồi viên gian con hồ El Mu, tên gian con hồ El Mu ao. Rồi có gian con cụ El Mu, ông cụ El Mu ao. Ủa thì họ chết đây giao cái gian ngạp vụ tuần giờ đi. Gian công cụ ilmu nên cứ học về lên lộ và nào ôi tiếng hoa sai kể nên cứ vào cả sao sao con cô sao con gầm phát cứ nhiều cái chân gầm cứ gà ai bưng hầu con ta sao thông đá cứ hộ ai bưng hầu nên học với gió cho nhà cái mẹ các bạn và nào tìm mư căn dây à, tệ toàn kỳ xó nương ulama ca to su và các đàn ca không răng to su cụ el muster tao về đây ở nên chỉ trong cõi cách về mừng gơ ngà chỉ trong cõi cách làm về tệ toàn hong vậy like oh wassalam. Dạ chia trong cái bài salam đấy chúng ta trong cái đại được tôi lực lá cứ bài salam sẽ phải là rumwan masha Allah rumwan mà pay pon đấy dạ nẹp say tiết dạ masha Allah ha rồi pin amon khani này dạ khani amon sao lên chụp cái lần mới xong khai bảo kệ con tuôn cả đồng dài việc khăn thì bài một thân luôn dạ khăn hạn lần mới đi xong khai bảo kệ con tuôn cả khăn cả đồng dài chúng mong chân con cả đồng dài cứ ahamiya tolapul almi ahimma tolapul almi ayat con Allahu bất cứ mọi lần pin nên cứ ikra cứ bỏ đào bệ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kat haum ya la talabul ilmi fariyata ala kulli muslim ka swang rok ka to mko ilmu dan ke fardu ain tengo gang kong muslim yenan tengai yao mko ilmu tengai wajab tengai cham ba jam mko ilmu tong pe kau yenan tengai yao mà cô em mua luôn nào mình cắt cái ngã em ăn bây hạt tay cha mà cô em mua này cứ giật cái bịp hiệp ô thì họ vợ cứ nuôi hạt gừng con như em mua không nuôi gừng cây con em mua ở đây cứ nuôi em mua cứ nhau hồi dòm chàng tan rồi nhỉ alhamdulillah ok cha rung buồn đấy Jazakumullah khairan. Khiom chong man nea neu khang kraoy neu riep doy palam dam chheu neu khang kraoy na manuh rok chiet ya. Ya, mien ne. Ya, ha? La nea kraoy. Ha, Shay Alwi. Ah, Alwi Shay Alwi. Cha Alwi ni ya. Bismillahirrahmanirrahim.
tuần cái đây cái hôm giờ mừng gừng dạ việc khăng dạ khăng đi dạ hôm chương diện mừng gừng dạ mừng gừng يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات تقدم صلاة مجاد الله لو بيب تنك كاو تيو نغ تيان كهو علمو هنغن كهو علمو نين تنك كاو يو كا تون تغي باو تيو تيو ها ساو ساو كهو علمو نين تو اتبع نيو cái ngô a cái xa cái ai mới bưng hồ bắn ta sao con hội mũ ô cái haram nhỉ có sao con thông ta không sao con ấy muốn như xong cáo ngay lo tuần cái hộp thay mừng gần cái bánh chạy về lìa con cắt bọ ô cho ho con imam Shafi'i cắt hầu bánh chạy về lìa thì bề làm lắm cắt chết lao hai sai việc lao nó trong pin nó xâm lăn mồm hằng lao mồm cắt xâm lăn đây lao mồm cắt xâm lăn ipatan lao mồm cắt xâm lăn một cụ elmu một thứ ngay cái giao cầu ai thứ ngay giao mượn cùng ru thì cắt cắt cứ chia em mắm con có hộ cùng ru cái xem tan thứ ngay này wassalam wassalam alhamdulillah akun Sheikh Alwi ne rombon na rombon te aha pe prak ya ah na tun ah samuti chong krai salihin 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 tun haji salihin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh lần đi mà ni độ sang kai con bộc nội tôn tôn halim cần dạy cái này thì xa nhú tế dạ ta hồ chăn tế hằng cầm nọt cô đai úp ên lại ngày ní khăn chừng kê con chụp bài ô ta hò lại ngày hô côm nông khăn ngạ vi sạ có à tao cừu pết vì nên ngày dạ ta không ngại bơ quê nhà ta nhà nào ta là chăm lạnh nến à tí to à tí to elmu គឺជាកត្តាចាំបាច់បំផុតសម្រាប់ប្រជាមូស្លីមទាំងពីរយ៉ាងណាពីឡៃតលពុលអ៊ីលមីហ្វារីតតុនអាឡាគុលលីមូស្លីមហើយណៃឡៃអលមូគឺជាកត្តាចាំបាច់ការស្វែងរកអលមូគឺជាកត្តាចាំបាច់សម្រាប់ប្រជាមូស្លីមទាំងពីរទីក្លៅទីក្លៅទីយកបែងចែកពេលវេលាញ៉ាំច្បាយឧទាហរណ៍ឡើយត្រៃឧទាហរណ៍ឡើយត្រៃខណ្ឌៈគេអសាត្រៃយកតែកំណត់ពេលវេលានៅច្បាស់ហើយយកតែទៀងពេលយកពេលយកឡើយត្រៃយកទៅបែងចែកជាក្លៅពេលលំនិនគេយកតែលំលឹកមឹងអ៊ីលមូត្រៃញ៉លោជាងពីរហើយកតាកងសំខាន់បំផុតអ៊ីលមូនេះអូខេមកប្រៀបធៀបហូយលេលុយលុយទាចាយនៅពីតានអ៊ីលមូនេះទាចាយនៅពីអូផ្ទុយនៅវើញួរកានិកានឡើងវើម៉ាសាឡោះរង្វាន់ណាអស់ហើយទូនណាអំដាចាប់ណាអឥឡូវទូនទូនខលែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យអ្នកដែលនៅក្បែរក្បែរដើមឈើណាយ៉ាបងប្អូនឥស្លាមយើងនៅខាងក្រោយយ៉ាមានទេយ៉ាពួកនឹងចាំថាបិទកម្មវិធីទៅមកកម្មវិធីយើងចេញតាមនេះណាអ្នកនឹងនៅក្រោយគេទេចាំថាចង់ចេញមុនមកខាងមុខណាតោះនេះដល់គ្នាអ្នកនៅប្រឡំក្បែរដើមឈើយ៉ាគួរឲ្យចម្លែកណាគួរឲ្យអាណិតគាត់យ៉ា
Dạ nát nè. Cái lại viết ăn chơi chơi cái lại ngất. Dạ. Miền đấy miền này nó khang cái lại bao lạc cả nữa. Rồng vuông miền. Dạ. Dạ miền đấy miền đấy. Dạ. Dạ. Tôi rung lắc hadi Nabi môi nè. Nabi tha la yazalu qawmun yata'akharuna hatta akharahum Allah. Nabi tha miền này khá quật nó chi yếm nó cày rừng ấy cái nó cày kê rahot. Rahot Allah cha tha đe quật nó cày. Chăng crop rương quật nó cày kê tằng ơ. Chúng ta sẽ khai tới những người đàn ở khai kê tình ơ hữu con đàn ở khám mục kê. Hãy bí xa dương chí bỏ rõ nha. Chẳng nghe. Xong bây ta xin nhắn chùa đây là ơ chứ kê cứ chùa mục xâm lạp bỏ rõ nha. Dạ. Hồ dương thắng khi nhóm chí bỏ rõ nhóm chí côn bỏ. Dạ. Cú ơ nất nha. Dạ. Bây là cái lãnh nó khám mục viên nó bênh quạt sọc chất tục chú rõ kram đàm chơ đàm bây. Tục ọc ca hỏi tình liên nó khám viên. Dạ. Ăn miến đây nè. Dạ. Ăn miến đấy. Chẳng ạ miền thế này đâu khám đàm chơ ạ miền xâm đoàn miền châm lao ấy nè ạ miền xong bây thật ca sẵn khai một mặt bì mát có ạ miền đấy phù là vô triềm chạm tàu bật tục đệch của quật bình nhập tục đệch và xong bây Allah quật bàn sọc phép là ổn á chẳng thế chị chẳng khá rõi và tuôn xôm thả lạm nó còn chụp chùa mục ôi xà la nâng tuôn tuôn nâng kà ria bọc lực cài lại thằng ổn ở CAC xôm khá rõ thả lạm nó còn chụp bộ sát thằng pi khư sát Musa bin Ahmad có đôi chìa Dr. Abdul Halim bin Muhammad Ali đã sát thằng pi bàn chậm nay bê vi lì đã miên đầm lái các bất ổn sát quạt miên cam bì thi rô vô mẹn tên bộ dương ai bà sân bà nẹ khá là quạt bàn mơ tù rô sát bà rô bà mơ Facebook cư bụ quạt miên cam bì thi tràn mẹn tên nó còn cam bì thi bùng riêng tam rì Facebook miền cam vị thi Durustam tia tràn miền tên có một tay đó xa tại cả thực chất trong chai rầm lệ những phát đo chung nó bắt bị sọt xem xin là lo lo không được lo chung phụ dương to khí quật sọc chặt chậm này bây giờ miền tầm lái là mấy bộ châu rùm chăng xông khẩu thạm nó còn chụp bộ sở sáng phí hay xông tạp bí Allah subhanahu wa ta'ala xong mọi sở sáng phí bàn miền sọc hiệp lo nâng thực thu bàn barakat rahman bí Allah subhanahu wa ta'ala hay tuôn có xông thạm nó còn chụp bộ phụ dương to khí nè từng nét đây vô chất tục đã sạp nâng nét đây mình vô chất tục đã sạp từng nét đây nó khám đàm chớ nâng nét đây coi khám mục đấy chẳng xong bị Allah ơi nét đây nó dứt nét đây chẳng kích xong bị Allah phát đồ chất bảo quát ở khát bảo mục bảo vĩnh bố bảo nóng bảo dương đội sát bàn từng phí bàn lượng lăng bánh bánh cứ dương mọc thì đi cơ mọc riêng mọc xoay rộng ảnh mù hai bà sát bờ dương mọc kích nó khả năng bởi bạp ní mình biết ảnh mù thì tuần này tôi ngọc kia ở lần này xong ôi chá lai xong bay đà mặn tích có cái này miền này châu miền này tranh một mình zone giờ được coi qua khá khoát gạt nhom che tạt nhom chiều chia lái smart đang ăn che chưa nghe che hai bên chia lái pel để kê praka trơ ca pra dương ăn ăn pra smart đang ăn miền dương miền ở vùng hai pel ban dương ăn bánh smart đang ăn miền ở vùng chưa nghe chẳng bao tu chơi tàu bắt tay vinh quan thắng nẹn dì lang dì buồn pram nẹn ăn chiên khiom cầm giò nít đạp nồi đồng khan á tục bản đạp đạp dương đạp được mc mình buộc quát ăn nữa ăn bây giờ thì nếu đại miên bị giói cứ nếu đại prapra pe vì lý prapra học ca học từ chẳng mình chẳng à lâu bên đây cái hào máu ở máu đã pe tôi cao thắng chiến là à năng tôi chiến là hồ tử chơi tê sôm làm nó quân năng sôm bị Allah subhanahu wa taala ở phụ dương tượng ở khnì men sọc gấp hiệp là ở tượng ở khnì hay chia chia mình liên sâu tượng ở khnì nè chẳng dương khơi nhá sa thứ pi ban lượng làng bánh bánh elmu mình nghe rô rô pe thế tại vì mình bà rô hồ đó thế này miên này liên đó thế miên còn một tay tiêm tía ơi ở dương prang prai tôi đây tôi học này chẳng sự khâm thai dương prang prai tiếng học này nè inshallah chẳng tuân sâu bị chập majlis bao dương tại trầm này subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih nè đại chẳng thọt buổi tuân freestyle ai thọt bản nè nhôm này khang nhôm này là nó có bàn này nó có bàn này là hơi thom chiết thì tay của hậu em ăn của hậu bọc keo của hậu